Et voilà, bien sûr, monsieur, de tout la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Enn sali a zot, seki la ki vinn branse. E mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir à travers les ondes de moradio.com. Zot konn tre bien. Aujourd'hui, c'est Séga sans frontières. Ah oui, Séga sans frontières, zot konn tre bien, ki dan la deuxième partie de cette émission. E la, akoz zot vreman, zot pou kapav ekout zot de ti sega ki zot finn avoye. Alor donk, mo bizin dir enn mersi a tou sa bann dimoun ki finn avoy mwa zot de ti sega a zwe ce soir à travers les ondes de moradio.com. Et bien sûr, il s'agit de Siafan, Désiré Pointu, bien sûr. Kate du côté de Milan. Nathalie Smulders de la Hollande. Marie-Michel de l'Angleterre. Michel Tilamok de l'Angleterre. Et Nathalie Kounsami, bien sûr. Et aussi, nou fer enn sali a Gérard Peka, salut à toi. Et sans oublier Jocelyne Cotte, un salut à toi, Jocelyne Cotte aussi. Et Marie-Désirée du côté de Grenoble. À Zosie Lachman de l'Angleterre. À Lucien et Zosie One du côté de Canada. À Patrick Navigateur de Port-Louis. Oui, de Port-Louis. Il est de Port-Louis en ce moment, mais bien sûr, il habite en France. À Mamé de Paris, bien sûr, un salut à toi, Mamé. Ainsi à Philippe de Londres, à Jaline de Bruxelles, à Jean-Philippe de Pointe-aux-Sables, Patricia du côté de Rose-Hill, Sandrine de Canada, et Marc et Françoise de Curepipe, à Nicolas Némorin de Quatre-Bornes, à Priti de Quatre-Bornes et bien sûr à Rosie Rago de Curepipe. Et voilà, nou ekout Madison avec Benjamin Tuo à travers les ondes de moradio.com. Un salut à Marie-Désirée, à Tonta, Gérard Peka, Jocelyne Cotte, à Yoni Dinathan, Eric Canavadi. Bienvenue a zot. vwala, nou fer enn sali, bienveni a Ashouacha. Salut à toi, Ashouacha. Bienvenue sur moradio.com. Madison, met nou dan lazwa. Samem nou ti manke dan nou lakaz. Aster nou finn gagn nou ti bwat tapas. Apenn ale, apenn vini. Madison, met nou dan lazwa. Mem ena lapli, loraz, siklonn ek so tanpet, Madison, nou pou touzour la. Mem ena lapli, loraz, siklonn ek so tanpet, Madison, nou seri la. Mem ena lapli, loraz, siklonn ek so tanpet, Madison, nou pou touzour la. Mem ena lapli, loraz, siklonn ek so tanpet, Madison, nou ti lapinse, Madison, nou seri lamour. Madison, nou ti lapinse, Madison, nou reyon soley. Et voilà, bien sûr, Madison à travers les ondes de moradio.com. Mes chers amis, c'est vendredi soir, Séga sans frontières, c'est zot de ti séga ki pou zwe dan les deuxième moment, deuxième heure de cette émission ce soir. Mo zot konn tre bien comment ça se passe tous les vendredis soirs. La kot zot ete dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde, mo swet zot tou la bienvenue e mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. E si zot pe ekout mwa atraver laradio, mo fer zot enn koukou du côté de l'île Maurice, e tou bann radiofonik. Alor, enn sali a zot. Mo mama toulezedi, mo letini mate konn mwa. Souvenir met dlo dife, fer mo leker fer mal. Touletan papa rakont nou lager kan ti 45. Ki manier li ti debriye pou kapav nouri nou lekol. Sa letan mo ti ankor piti piti, pa ti konn nanye. Nou boyot ti bizin nana pou kapav nouri nou lekol. Soumarin fer so dega, eklat lakal tou bato. Manze napa ti gagne, ti bizin manz may, patat, maniok, matekol. Azordi kot tou pase, manze peze tat kote. Priye sa pa vinn ankor, sinon nou pou malere. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Tila e, ola e lolo, ola e, ola lile. Mo mama toulezendi, mo letini mate konn. Souvenir met dlo dife, fer mo leker fer mal. Touletan papa rakont nou lager kan ti 45. Ki manier li ti debriye pou kapav nouri nou lekol. Sa letan mo ti ankor piti piti, pa ti konn nanye. Nou boyot ti bizin nana pou kapav nouri nou lekol. Soumarin fer so dega, eklat lakal tou bato. Manze napa ti gagne, ti bizin manz may, patat, maniok, matekol. Azordi kot nou pase, manze peze tat E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Sirfan du kote de YouTube. Salut à toi, Sirfan. E wi, bien sir, zot pe ekout lemision de Séga Sans Frontières atraver lezonn de moradio.com, ki la avek zot tou le vandredi. Zot konn tre bien, a partir de 19 heures, non, pardon, 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Alala, séga! Enn fine sali, bienveni a Jocelyne Cotte, Gérard Peka, Marie-Désirée Tonta, Ashou Acha, sali a zot. Gramatin leva gro douler, yer swar pa ti donn kadav so repo. Tank séga ti bate aswar la, pa ti gagn asize domo dada. Laba ti ena tamasa. Pe met de zenou ater. Panadol pa ti ena pou soulaz douler. Ti ena zis divin ar baka, kan roule li ti pe gagn madia. Laba ti ena lafiesta. Si fale gagn tou disman, lera la li bizin roule. Kan kadav la finn sofe, napa pou kapav arete. Séga la ti dan tan lakou, dife alime tou dimoun otour, sa ti apel amize. Zigile ziska nou rant dan milie. Pa sorti ladan si ou partner pa asime. Séga la, séga la. Li pe apel twa laba kot lavwa, ti a pe met la. Danse otour enn fe de kan, so ravann a pe fer so boukan. Sa ki nou apel tamasa. Séga la ti dan tan lakou, dife alime tou dimoun otour, sa ti apel amize. Zigile ziska ou rant dan milie. Pa sorti ladan si ou partner pa asime. Séga la, séga la. Li pe apel twa laba kot lavwa, ti a pe met sou la. Danse otour enn fe de kan, so ravann a pe fer so boukan. Sa ki nou apel tamasa. Bouze. Séga. Sa, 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 ta, e. Dan lasemenn, pena ere. Limaz a sorti boulo ziska dernie ler. Tank pa zwenn vandredi tanto, bliye boulo pe mazinn piko. Dan lakour pena séga tcholo. Dimans swar si pa repoze. Gramatin lekol la li pou kas kase. Danse ti bien danse aswar la, oubame, oubame domo dada. Lekol ti kaya kaya. Si fale gagn tou disman, lera la li bizin roule. Kan kadav la finn sofe, napa pou kapav arete. Séga la ti dans dan lakour, dife alime tou dimoun otour, sa ki apel amize. Zigile ziska ou rant dan milie. Pa sorti ladan si ou partner pa asime. Séga la, séga la. Li pe apel twa laba kot lavwa, ti a pe met tchou la. Danse otour enn fe mwa sa. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Roberto du Sulanga. Salut à toi, Roberto. Mo swete que tu vas très bien. Et puis aussi, nou fer enn salut à mon petit frère Ibrahim Rajab. Salut à toi, Ibrahim. Un salut à toi et à toute ta famille, et sans oublier ton frère Ali, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com ce soir. Zot pe ekout lemision ki zot konn tre bien, ki apel Séga Sans Frontières. Alors donc, voilà. Et voilà, mo espere ki sa pe fer zot plezir ziska mintnan, parski la, nou kone, nou pou al ekout bann ti sante ki va dir met serye. Alors donc, voilà, nou al met enn ti dife dan kann. Le monsieur El Passi. Pascal Lamarque. Napa bizin vinn demande ki pe arive, ou pa pe trouve, epi demande. Apre letan pou perd la, ou kone El Passi pou zwe sa. Kan nou koumanse, ou bien kone kan mo finn lanse, pa gagn arete. Mo met dife dan baz la, mo koumans brile, mo kraz tou. Mo bril pli vit ki dife dan kann. Amenn dilo la bizin ponpe. Mo bril pli vit ki dife dan kann. Sega bat dan lapoul, lavole laflam. Ah, saler la monte, tou dimoun koumans sifoke. Napena letan pou kas koz, tempo la met tou dan losmoz. Wi, saler la pou transpire, napena letan pou asize, telman lanbians deroule. Bann madam pale ale, si sa kontigne koumsa, mo panse pou bizin apel bann la pou tegn dife la, pou tegn dife la. Si sa kontigne koumsa, mo panse pou bizin apel bann la pou tegn dife la, pou tegn dife la. Mo bril pli vit ki dife dan kann. Amenn dilo la bizin ponpe. Mo bril pli vit ki dife dan kann. Sega bat dan lapoul, lavole laflam. Bril partou, dife finn bril partou. Rezis mwa ek zot tou. Bril partou, dife finn kraz partou. Rezis dilo lor nou. Et voilà, bien sûr, enn ti dife dan kann de El Passi, monsieur Pascal Lamarque, à travers les ondes de moradio.com ce soir, c'est Séga Sans Frontières. Alors donc, zot konn tre bien ki zot finn avoy zot de ti sega pandan tout lasemenn. Alors donc, sa ki pa finn avoye, c'est dommage. Se pa pou avek zot de ti sante ce soir. Alors, mo dir enn mersi à Rosie Rabo, Pretty, Nicolas, Françoise, Sandrine, Patricia, Jean-Philippe, Philippe, Janine, Philippe Delonde, Mame, Patrick, Lucien, Josie Wana, Josie Lachman, Marie Désirée, Jocelyne Cotte, Gérard Peka, alor donk, Nathalie Kounsami, Michel Tilamok, Pret Mouroum, Marie Michel, Nathalie Smolders, Kate de Milan, e bien sir, osi a Désiré Pointu e Sirfan. Alor, ben vwala, serye, bann dimoun la, zot finn avoy mwa zot de ti sega, zot ti baz, e bien sir, zot la pou ekoute, zot kapav ekout mwa atraver laradio, zot kapav ekout mwa atraver le YouTube, zot kapav ekout mwa atraver le Twitch, ouswa zot kapav ekout mwa sur le deux pages de Facebook, ki ete bien sir, zot konn tre bien, sur moradio.com e osi la page de Mauritian Global Diaspora. Wey, serye, on y va! E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Jocelyne Cotte e Marie-Michel. Salut Marie-Michel, welcome. Zame mo pa pou bliye sa lepok, ti ramas dibwa pou brile. Sa letan la, manze ti kwi lor foye dife. Mo ti ankor zanfan, mo granmama ros so bouk ni dan so lame. Li soufle de kou, labrez flanbe, laflam monte dan foye. Lontan nou ti apel sa foye, ti bril dibwa sarbon pou nou kwi manze. Azordi zour nepli ena dife dan foye. Lor four gaz manze kwi lor ti dife. Lontan nou ti apel sa foye, ti bril dibwa sarbon pou nou kwi manze. Zordi zour nepli ena dife dan foye. Lor four gaz manze kwi lor ti dife. Kase nou ale. Letan mo granmer fatige, sa kou la, kouvertir dexi atrape. La li vante, vante ziska laflam la repran dan foye. Kan lazourne finn pase, ti dite pier kat kat, maniok pa bliye. Ti abri viole, sa osi ti fini lor foye dife. Lontan nou ti apel sa foye, ti bril dibwa sarbon pou nou kwi manze. Azordi zour nepli ena dife dan foye. Lor four gaz manze kwi lor ti dife. Lontan nou ti apel sa foye, ti bril dibwa sarbon pou nou kwi manze. Azordi zour nepli ena dife dan foye. Lor four gaz manze kwi lor ti dife. Lontan nou ti apel sa foye, ti bril dibwa sarbon pou nou kwi manze. Zordi zour nepli ena dife dan foye. Lor four gaz manze kwi lor ti dife. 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 Mo Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Ladies and gentlemen. Et voilà, bien sûr, bienvenue à Nathalie Smulders, sans oublier Tony Smulders. Salut à toi. Nou'nn asize nou toulede, nou'nn diskite ansam, ansam. Negosiasion bien deroule, nou'nn tom dakor. Inn arive to pe tike, twa pe bilinge enn kasisi. Mo pa konpran ki'nn arive, be ki finn pas dan to latet? Nou'nn asize nou toulede, nou'nn diskite ansam, ansam. Negosiasion bien deroule, nou'nn tom dakor. Inn arive to pe tike, twa pe bilinge enn kasisi. Mo pa konpran ki'nn arive, be ki finn pas dan to latet? Mo finn pare, mo'nn bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran sa bout par ti bout. Mo finn pare, mo'nn bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou to pran sa bout par ti bout. Bout par ti bout sa. Seki malere dan tousala, pa ti ena temwin ki ti la. Mo regrete azordi zour, kouma mo'nn fer to konesans. Samem dir ou fode ou viv, pou ou trouve ki kalite, mantalite ek toupe, li napa manke. Seki malere dan tousala, pa ti ena temwin ki ti la. Mo regrete azordi zour, kouma mo'nn fer to konesans. Samem dir ou fodre ou viv, pou ou trouve ki kalite, mantalite ek toupe, li napa manke. Bout par ti bout, aha. Bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran bout par ti bout. Mo finn pare, mo'nn bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou to pran sa bout par ti bout. Nou'nn asize nou toulede, nou'nn diskite ansam, ansam. Negosiasion bien deroule, nou'nn tom dakor. Inn arive to pe tike, twa pe bilinge enn kasisi. Mo pa konpran ki'nn arive, be ki finn pas dan to latet? Nou'nn asize nou toulede, nou'nn diskite ansam, ansam. Negosiasion bien deroule, nou'nn tom dakor. Inn arive to pe tike, twa pe bilinge enn kasisi. Mo pa konpran ki'nn arive, be ki finn pas dan to latet? Finn pare, mo'nn bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran bout par ti bout. Mo finn pare, mo'nn bien fite, mo'nn deside pou mo aste, nou'nn tom dakor pou mo pran sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout. To napa le. Aha. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. Aha. To le gagn tou, sa napa li, negosiasion napa ti ena sa. Bout par ti bout, bout par ti bout. To napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout. To napa le. Aha. Nou'nn tom dakor pou to pran sa bout par ti bout. Bout par ti bout sa, banna. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou to pran sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. Nou'nn tom dakor pou mo pey sa bout par ti bout. Bout par ti bout, bout par ti bout, to napa le. And of course, you're listening to www.moradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Zot pe ekout set emision ki zot konn tre bien, ki la avek zot tou le vandredi swar, ki apel Séga Sans Frontières. E wi, zot avoy mwa zot de ti sega. Ah wi, zot de ti sega ki zot anvi ekoute atraver set emision pandan lasemenn. E la, zot pou pare apartir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Nou pou koumans zwe zot bann ti sega a la demann. E vwala. Donk, mo swete tou bann ki dan lil Moris, zot fini branse atraver laradio, kom touzour, sur le www.moradio.com, ouswa zot pe ekoute atraver le Twitch, ouswa zot pe ekoute atraver le YouTube, ouswa zot kapav ekoute atraver le de paz de Facebook, bien sir, moradio.com e Mauritian Global Diaspora. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek lemision ziska 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, kot nou koumans zwe zot bann ti sega a la demann. Mo lamour, sa pe fleri parey enn fler. Ok, la, nou fer enn sali e bienveni a Tony Smulders. E bien sir, nou pe ekout Philippe Toussaint avek Siro. Kel siro? Mo espere ki li bien dou. Awaze dan mo lavi, zame mo kapav trouve sa kalite ou ti ape donn mwa, mo ti fini krwar tou pa pou sanze. Mo'nn esey tou pou met ou a laoter, sanmem sa oter ki'nn refoule la, li pe fwet mwa. Oh, mo inbesilite. Oh, siro mo lamoure, tou sa letan nou'nn viv ansam, zame mo'nn anvi fer ou soufer. Dan mo leker, zame mo'nn santi sa vre kalite lamour. Mo ti a voudre pa forse siro. Nou ti ankor zenn, nou ti zenn, laz adolesan, napa lexperyans. Avek letan mo'nn dekouver ki mo pa pe gagn sa lankadreman. Mo ti a kontan dan mo lavi, avan lamour li vinn laenn. Mo pe ale siro. La mo pare, enn lekor vid san enn leker. Mo ti ena ler ou fwet mwa ater, la ki mo pou fer? Vre, zot la tou fer. Me lage tou bien gro gra dan lebra mo kamarad. Mo'nn vinn sa lalimier mazik, tou li bizin ou prezan pou kler zot lavi. Proverb inn dir, tou nouvo, tou bo. Pa les ou roule parey foutbol, mo pou pardonn ou, me zame mo pou bliye. Oh, siro mo lamoure, tou sa letan nou'nn viv ansam, zame mo'nn anvi fer ou soufer. Dan mo leker, zame mo'nn santi sa vre kalite lamour. Mo ti a voudre pa forse siro. Nou ti ankor zenn, nou ti zenn, laz adolesan, napa lexperyans. Avek letan mo'nn dekouver ki mo pa pe gagn sa lankadreman. Mo ti a kontan dan mo lavi, avan lamour li vinn laenn. Mo pe ale siro. Oh, siro mo lamoure, tou sa letan nou'nn viv ansam, zame mo'nn anvi fer ou soufer. Dan mo leker, zame mo'nn santi sa vre kalite lamour. Mo ti a voudre pa forse siro. Nou ti ankor zenn, nou ti zenn, laz adolesan, napa lexperyans. Avek letan mo'nn dekouver ki mo pa pe gagn sa lankadreman. Mo ti a kontan dan mo lavi, avan lamour li Mwa ti a voudre dan mo lavi, avan lamour li vinn laenn, mo pe ale si lwin. Mo pe ale si lwin. Mo pe ale si lwin. E vwala, biensir, li pe ale siro. Mwa, mo pe reste siro. Savedir, si mo ale la, apre ena siro pou zot. E wi, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwes dimond, mo swet zot tou labienveni si zot finn branse atraver lezond de Mo Radio. Savedir, zot finn bien branse. A wi, zot finn bien branse sur lemision de Séga Sans Frontières, ki la avek zot tou le vandredi a partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et à partir de 19h sur Londres, dans 15 minutes, ou à partir de 20h, 19h, ouais, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, la kot nou pou koumans zwe zot bann ti sega ki zot finn demande pandan tout lasemenn. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer mintnan, nou fer enn ti sesion de deux chansons de ce groupe qu'on connaît très bien, qui s'appelle Ravane Sans Frontières. Nou koumans toutswit avek Linite. Koze. Mo priye mo garson, mo garson, akot to pe ale, mo garson? Laba dan anba lamer, mo trouv laflam ki pe monte. Mo tann Et voilà, bien sûr, Ravane sans frontières avec l'unité. Non, c'est pas l'unité, c'était La Flamme. Et bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à monsieur Brunel Apasami du côté de Maison Blanche à Pamplemousses. Et aussi un salut à le rare, très très rare, monsieur Bernard Berti Lapierre et aussi à Stéphane Roll. Salut à toi Stéphane, bienvenue à travers les ondes. On y va tout de suite avec Ravane sans frontières et cette fois-ci c'est l'unité. Si zordi nou pe viv lor sa ti zil ki apel Moris, malgre diferan kominote, nou, nou pa get kouler, pa get nasion, nou, nou pa kre laenn ant kamarad. Nou zanfan Barkle ki pe sante, nou zanfan gran dimoun dan nou pei. Seki nou pe dir a zot, ekout nou parol. Ilap talala, ilap talalo. Ilap talalo, lap talalo. Ilap talala, ilap talalo. Laba dan nou kartie kot nou reste, tou nou finn deside pou al bor lamer. Sa zour la, li ti vreman extra, parski tou kominote ti rasanble. Letan nou ariv laba, sak apel nou ti amize. Nou dimoun dan linite, nou ti fer nou fer. Nikola ti bat ravann, Adje sa pri marama. Ami ti tap triyang, Afat ti pe sante. Ye, di lap talelo, lap talelo. Di lap talala, e lap talelo. Di lap talelo, lap talelo. Di lap talala, e lap talelo. Letan nou pe retourne, tou kamarad finn bien soule. Kamarad finn defonse, me lanbians nou ti pe mete. Nou zanfan Barkle ki pe dir a zot, si nou viv dan linite, pena legalite. Rasis, kominalis pa pou existe. Nou dimoun dan linite, nou pou fer nou fer. Ye, ye. Di lap talelo, lap talelo. Di lap talala, e lap talelo. Di lap talelo, lap talelo. Di lap talala, e lap talelo. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Mo la, zot la, nou tou la. Et aussi, Chic, tou la, Love Style aussi, là, un salut à toi. Et aussi, Ariane, Ariane, mo tou le de ansam, mo kol li, mo dir li Ariane, elle est là aussi. Alors donc, un salut à zot et bienvenue à travers les ondes, peu importe kote sa zot ete dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde, même au milieu du monde. Mo, si zot finn branse atraver moradio.com, zot pe ekout lemision Sega Sans Frontières, sa ve dir zot finn bien branse. Ah wi, be fer atansion, hein, pa tro dimoun, pa boukou dimoun kapav asiz lor enn brans, hein, sakenn so brans. Sankwa brans la kapav kase, tom porter. Non, non, pa tom porter, nou tom porter, porter. Et voilà, il faut faire bien attention. Mes chers amis, zot la, mo la, nou la, et dans 5 minutes, dans 5 minutes exactement, nou pou koumans zwe zot bann ti sega à la demande ki zot inn avoye pandan tout la semenn. Et voilà, nou ale tout de suite avec la prochaine chanson. Non, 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 non. Nou pa ale tout de suite avec la prochaine chanson parski sankwa nou pou gagn bate, nou bizin fer sa. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Zordi zenn fi, zenn zan zordi. Écoutez, j'adore cette chanson, écoute les paroles. Zenn fi afole, fode pa dan lavi ki to les twa tro ale. Zenn fi fou pa mal, to move langaz dan lavi pou fer twa dimal. Zenn fi inpoli, rikane si to le pou to amenn mwa an foutan. Zenn fi insousian, oh tou mal, fode to arete tir to ledan. Riye, riye, twa zoli zenn fi, ti mama to riye pou fane, kan twa retrouv twa retenn 33 dan to lebra. Riye, riye, pran mwa an foutan, riye kouma to ankor ena ledan, enn batman lizie taler twa plore kouma zanfan. Riye, riye, twa zoli zenn fi, ti mama to riye pou fane, kan twa retrouv twa retenn 33 dan to lebra. Riye, riye, pran mwa an foutan, riye kouma to ankor ena ledan, enn batman lizie taler twa plore kouma zanfan. To krwar to tro konn lavi, non, se zis enn mal poli. Avan ki to kas to figir, mo pe sey fer twa grandi. Zenn zan tro gate, lor plato to finn gagn tou seki to oule. Zenn zan fou pa mal, to panse ki to malin, me non, to ankor gamin. Zenn zan ti lespri, pran fam, fer piti, me non, se pa sa lavi. Zenn zan ignoran, ni valer ni respe, ayo sa to na pena. Riye, riye, twa zoli zenn zan, ti mama tou to seve pou blan, kan twa retrouv twa Et si c'était le moment de construire votre nouvelle vie dans l'Ouest ? Imaginez votre quotidien à Magenta Westside, le nouveau morcellement résidentiel signé Medine Property. 124 terrains à partir de 5,8 millions de roupies, exclusivement destinés aux Mauriciens. Entre mer et montagne, vivez au rythme de la Smart City de Médine, au cœur de Flic en Flac, où vos enfants grandissent près des écoles, des garderies et de l'université, à proximité du centre sportif Spark, de Cascavelle Shopping Mall, du futur hôpital Artémis Cascavelle et du Tamarina Golf. Magenta Westside, votre morcellement sécurisé idéal pour la vie de famille. Appelez-nous au 452-9293 pour planifier une visite. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Pa ti ena son, mo panse ki pa ti ena son, e vwala, mo refer, mo refer, mo swet zot la bienveni atraver lezond de moradio.com, mes chers amis. E la, nou pou al toutswit avek la première proposition de la soirée qui nous vient du côté de Rose-Hill. Ah oui, les propositions de Patricia ki inn avoy mwa so de ti sega pandan tout la semenn. Alor donk, Patricia, li dir mwa zwe sa de ti sega la pou li. Pena son, mo espere ki ena son aster. Pa dir mwa pena son, parski sinon, zot al netway zorey. Alor donk, mwa, mo kone ena son aster. Taler mo rapel, mo kone pa ti ena son, me aster la, mo kone ena son. E vwala, Patricia, du côté de Rose-Hill. Alor, seki nou bizin fer, nou pou al ekout so premie sante ki nou vien de Georges Carpen. Didi, on y va tout de suite, c'est à toi, Patricia. Enn fer enn sali, bienveni a Zozi Latchman. Salut à toi, Zozi. Lelie, amenn enn bon ti lakaz. Bwayann ek Fiyo, tou le samdi al natir. Kot ena zoli dilo, li bote avek so moto. Bwayann dir Didi, ena boukou zoli tifi. Kan zot tou mwa vini, zot dir pli boy awata. Didi dir Bwayann, fek koze avek Tamasa. Matin ti pe vie, amenn enn bon ti lakaz. Didi dir Bwayann, fek koze avek Tamasa. Matin ti pe vie, amenn enn bon ti lakaz. Didi dir Bwayann, fek koze avek Tamasa. Matin ti pe vie, amenn enn bon ti lakaz. Didi dir Bwayann, fek koze avek Tamasa. Matin ti pe vie, amenn enn bon ti lakaz. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson ki finn demandée par Patricia du côté de Rose-Hill avec la voix de Jos Corpen, Didi. Alors donc, voilà, nou ava zwe so deziem sante, mo bizin dir Patricia, mersi, e ankor mersi pou to ti letan, to ti pasians ki to finn pran, to'nn rod to de ti sega ki to'nn anvi ekoute atraver lezonn de moradio.com, dans cette émission ki nou konn tre bien, ki zot konn tre bien, qui s'appelle, bien sûr, Séga sans frontières. Non, pena frontier. Pena frontier dan sega, mon kamarad. Et voilà. Alors donc, nou pou zwe la deuxième chanson de, comment elle s'appelle encore ? Alors, comment elle s'appelle encore ? Eh, Mister D va faire comme ça. Elle s'appelle Patricia, du côté de Rose-Hill. Dernier retour. Ah ouais, Dernier recours, excuse-moi. C'est Dernier recours de Isa Rosa. Bat enn ti bataz, premie kou. Toule de pou ale, mwa mo fini deside. Parski seki mo'nn konstate, sa pa pou dire. Kan mo realize konbien letan finn ekoule, nanye pa pe vreman sanze, tou finn kondane. Sa pou anpire, bien bizin skive. Si to oule, vini nou eseye devie tou regre. Explike, fer mwa par ki pe arive. Mwa mo trouve ki pli tar sa pou rann nou malere. Lesansiel se kapav nou evite. Enn dernie rekour, ti pou bon nou akord noumem lareskous. Fer ki enn zour nou reviv enn lot lavi pli dou. Enn dernie rekour, ti pou bon nou akord noumem lareskous. Fer ki enn zour nou reviv enn lot lavi pli dou. Sakenn so lide, get azordi ki'nn deroule. Ti telman dezoriante, nou'nn dezespere. Ki ti pou mazine si enn zour sa pou arive? Nou pe viv an ostilite, tou fini bafwe. Sa pou agrave, anou reveye. Si to oule, vini nou eseye devie tou regre. Explike, fer mwa par ki pe arive. Mwa mo trouve ki pli tar sa pou rann nou malere. Lesansiel se kapav nou evite. Dernier recours, on y va. Enn dernie rekour, ti pou bon nou akord noumem lareskous. Fer ki enn zour nou reviv enn lot lavi pli of course, you're listening to the www.mauradio.com. Un dernier recours de Isa Rosin, c'était la deuxième chanson demandée par Patricia du côté de Rose-Hill ce soir. And of course, you're listening to www.mauradio.com. Et bien sûr, nou a Lil Moris, nou res a Lil Moris. Me avan nou al Quatre Bornes, nou al enn ti kou dan Pointe-aux-Sables, nou fer enn salut et bienvenue à Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables. Salut à toi, Jean-Philippe. Bienvenue à travers mauradio.com et en même temps, mo al ver Quatre Bornes, nou al fer enn koukou à Pretty. Salut à toi, Pretty, et bienvenue à travers mauradio.com pour l'émission de Séga sans frontières. Alors donc, voilà, la première chanson de Philippe nous vient de mademoiselle Cynthia Amirelli, Moon Love. Et voilà, Jean-Philippe, c'est à toi. Moon Love. Oh, Moon Love. Moon Love. Ah la la, zafer la serye, in love. Lamour la for. On y va. Deux, trois. Mo gete, mo gete, mo pa kapav koze. Perdi laparol, oubliye kouma marse. Gete li gete, mo gete, me pa kapav koste. Oh bebe, mo santi mwa sifone. Sifone, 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 oh bebe, mo lespri inn frwase. Se san twa, avek twa, sou enn twa, mo anvi dir twa seki to fer mwa. Sifone, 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 oh bebe, mo lespri inn frwase. Se san twa, avek twa, sou enn twa, mo anvi dir twa seki to fer mwa. Oh bebe, mo love, mo love. Oh body babe. Oh bebe, mo love, mo love. Oh body babe. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Oh bebe, mo love, mo love. Oh bebe, mo love, mo love. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Oh bebe, mo love, mo love, mo love. Mo gete, mo gete, mo pa kapav koze. Santi enn saler anvayir mo lekor. Gete li gete, mo gete, me pa kapav koze. Oh bebe, mo santi mwa sifone. Sifone, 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 oh bebe, mo lespri frwase. Se san twa, avek twa, sou enn twa, mo anvi dir twa seki to fer mwa. Sifone, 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 oh bebe, mo lespri inn frwase. Se san twa, avek twa, sou enn twa, mo anvi dir twa seki to fer mwa. Oh bebe, mo love, mo love. Oh bebe, mo love, mo love. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule, aswar pa kapav dormi. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Aswar pa kapav dormi. Oh bebe, mo love, mo love. Oh bebe, mo love, mo love. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Aswar pa kapav dormi. Mo napa kone ki pe arive, ki pe deroule. Aswar pa kapav dormi. Oh bebe, mo love, mo love, mo love. Oh bebe, mo love. Dan to lebra, mo anvi rantre. Dan to lebra, mo anvi reste. Santiman la, li pe vinn pli for. Gete mo gete li, gete mo gete, mo soke. Ah. Dekonekte, rekonekte. Rankont kor a kor, lor enn sel lakor. To lekor, to regar. Gete pa kapav, me twa ki twa, twa ki twa, te ki twa. Twa ki dekontrol mo panse, hey, mo sifone. Mo love, mo love. E vwala, biensir, to pa kone ki pe arive, to pa kone ki pe arive, nek vinn dimann mwa, to pou kone. To pou kone, si to pa kone, mo fer twa kone. Alor donk, du kote de YouTube, nou fer enn sali e bienveni a Kate. Salut à toi, Kate Deveau. Eh oui, du kote de Milan, e lor YouTube. Alor donk, bienveni a toi. Alor la, nou pe al zwe la deziem chanson de Philippe, du kote de Jean-Philippe plito, pa Philippe, se Jean-Philippe, Philippe dan Langleter. Alor, Jean-Philippe, du kote de Pointe-aux-Sables. Alor, nou pou al zwe so deziem sante ki nou vinn de Fabiola Pierre avek Décoller. Jean-Philippe, c'est à toi. Et encore une fois, merci d'avoir participé dans l'émission comme toujours et kontign avoy to de ti sante. Tou le semenn, nou bat li isi dan Vandredi Swar. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Morisien nou tradision, zame nou pa rezete. Kouma nou sega ki nou onore, a sak fwa nou amize. Malgre tou levolision, zame sa pa pou arete. Enn fwa ki sega la pe roule, tou dimoun plane. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Sa fer panse dan letan, kouma li ti zwe souvan. Enn fwa ki laflam inn alime, tou dimoun koste. Randevou bann granparan, e seki ti ankor ti zanfan. Se gras a ki nou pe kontigne dans lor nou sega. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Sa fer panse dan letan, kouma li ti zwe souvan. Enn fwa ki laflam inn alime, tou dimoun koste. Randevou bann granparan, e seki ti ankor ti zanfan. Se gras a ki nou pe kontigne dans lor nou sega. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, fode gete kouma nou anvole. Dekole, rekole, kan Ravana pe bate, sa fer gagn lanvi pou Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Restez sur Mo Radio, bien sûr, pour les chansons ki zot finn avoye, e bien sir, e la, nou pou dir enn bonswar du kote de Quatre Bornes. La, nou pou dir bonswar a Priti. Salut à toi, Priti. Mo swete to finn instal twa tre bien. Ekoute to de ti sante ki to finn pran to ti lapenn, to finn avoye pandan lasemenn. Donk, vwala. E vwala, to ti pasians pou geri lagal seswar. Nou bizin pran li koumsa, nou bizin dir li koumsa, non? Ti pasians geri lagal. Nou ale toutswit avek la première chanson de Priti, du côté de Quatre Bornes, avec Anonyme, Constat l'humanité. Priti, c'est à toi. Lavi la, li ase difisil pou tou dimoun lor later, ena pe swet to maler. Eta de zom ki'nn ariv, to mantalite pankor sanze. Asize kalkile, laroze tonbe, zariko pouse. Seki nou seme, nou pou rekolte. Li divan, sap dan pwalon, bez dan dife. Lerla, lev latet, kriye. Twa ki lao, twa ki deside, to tousel ki kone. Dan boner, dan maler, swiv sime lalimier. Dan lavi pa kone ki dime li zere. Twa ki lao, twa ki deside, to tousel ki kone. Kan to pou zize, nou les nou larm valse lor enn ti rit sege. Lavi la, li ase difisil pou tou dimoun lor later, ena pe swet to maler. Eta de zom ki'nn ariv, to mantalite pankor sanze. Asize kalkile, laroze tonbe, zariko pouse. Seki nou seme, nou pou rekolte. Li divan, sap dan pwalon, bez dan dife. Lerla, lev latet, kriye. Twa ki lao, twa ki Et voilà, bien sûr, c'était la première proposition de Pretty du côté de Quatre Bornes, ki mo dir li mersi et encore merci de participer chaque semaine. Ah oui, tous les vendredis, avoy so de ti sega. Zafer la serye, zafer la super. Alors donc, c'est vrai que ça peut faire plaisir ici à écouter les chansons des autres. Alors donc, voilà, moi, mo bizin retourn du côté de YouTube. Un petit salut à Kate, Kate Deveau de Milan. Salut à toi, Kate. Et voilà, mo pa konn totalman premie kou, me mo espere ki totalman set fwa si. Alors donc, et voilà. Maintenant, nou pas la deuxième chanson ki Pretty HD finn demann nou. Alors, Pretty finn dir mwa zwe Mo Papa ki dan lesiel. Me avan mo zwe sa, mo bizin dir li merci et encore merci de ta participation dans sa émission la qui est présent tous les vendredis soirs. Pretty, c'est à toi. Ala kouma zot bizin pike. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, le vendredi soir, se zot ki fer la deuxième partie de cette émission. Zot konn tre bien, se zot le producteur de la deuxième partie de cette émission. Et puis aussi, voilà, linn tann mwa, alor, dan serye, ki inn tande, sa ankor mo ti pou dir li al sanz batri dan so ti laparey zorey. Non, je plaisante. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Et puis, li dir mwa koumsa, ah oui, ça fait plaisir, parski parfwa nou fer bann dekouvert, oubien, ouais, be bann dekouvert la, ena, mo ena trwa emision. Alor, donk, sa trwa emision la, zot bizin trouv bann zafer ki bien rar zot inn tande, ou sa kiksoz ki zame zot inn tande. Alor, donk, mwa, se a zot d'être là, d'être présent, à faire les découvertes, ou, bien sûr, bann zafer ki lontan zot pa finn tande. Voilà. Alor donk, sa ki nou bizin fer, mo panse, mo bizin al dir enn bonswar, mo dan Quatre Bornes, mo res dan Quatre Bornes. Alor, nou va fer enn salut et bienvenue à monsieur Nicolas Némorin. Salut à toi, Nicolas. Mo espere to finn instal twa tre bien. Ou sa to finn instale kouma enn koupa lor fey lisou. Alor donk, to kapav ekout to de sante. Alor donk, nou ale toutswit, Nicolas, avek ta première ki nou vinn ant le groupe Cassia, bien sûr, bien sûr, et c'est l'originalement vôtre ce soir, Rêve nos ancêtres, on y va tout de suite. Et voilà, bien sûr, Nicolas Némorin, c'est à toi, Rêve nos ancêtres. Mo swete ki tou pou sant. Mo kone ki ena dimoun pou sant ansam avek li. Avoy mwa enn ti memo, dir mwa, wi, mo pe sant ansam avek li. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Enn ti donn kouma dat so ravann, fer leker desire, lamour le dan lizie. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Koze nou ale. Enn ti donn kouma dat so ravann, fer leker desire, lamour le dan lizie. Ler mo tann olola e lolo, disan lesklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la ti separ nou ar later granpapa. Lev latet mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dan se karavann, samem gran souvenir komie bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure letour enn gran dife. Enn ti donn kouma bat so ravann, fer leker desire, lamour le dan lizie. Ler mo tann olola e lolo, disan lesklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la ti separ nou ar later granpapa. Lev latet mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dan se karavann, samem gran souvenir komie bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Olola e lolo. monte desann dan mo lekor. Disan lesklavaz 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 monte desann dan mo lekor. E vwala, biensir, Disan lesklavaz monte desann dan so lekor atraver lezond de moradio.com. Premie sante ki Nicolas finn avoye pandan lasemenn, li pran so ti pasians, li ekrir so de ti sante. Apre, li finn pran so pasians, li finn atann so ler, so zour, so minit, pou li ekout so de ti sante atraver lezond de moradio.com. Nou fer enn koukou e bienveni a Désiré Pointy. Bonswar, kouz, mo ti sega pou mwa, ser de ker. Ou sa pou mo ser de ker. La, mo bizin korize la. Mo pa pe konpran bann langaz. Anfin, sa kreol moka, sa, ki mo pou fer? Alor, donk, vwala. E nou fer enn sali e bienveni a Ritesh Roi Rao. Salut à toi, Ritesh. Bienvenue à travers les ondes. E vwala, mo swete zot pou pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Ziska ler, mo swete zot finn pas enn tre bon moman, hein. Alor, donk, e vwala. Nou pou al zwe la deziem sanson ki finn demande par misie Nicolas Nemo, hein. To lanpriz de Madi Madi. Nicolas, ankor enn fwa, mersi e ankor mersi de to ti pasians ki to finn pran pou to avoy to de ti sega pandan lasemenn. E vwala, to pe kas to poz, to pe tale kouma enn tonel sousou a Curepipe, e to pe ekout to de ti sega. On y va. A sak fwa mi tous a ou, mi san mo ker bat pli for. Fransman, mo dir ou ki mo atase. A sak fwa mi pans kouma sa linn arive. Koze nou ale. Mo devinn demoun alanver, zame mo trouve. Zoli ti sourir ki rann mwa dou, sa ler ou lekor ki rann mwa fou. Sa levre. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était sa de ti sante la, nou finn zwe sa par Nicolas Nemorin ki finn dir mwa mersi, de rien, Nicolas. T'es la bienvenue, zot avoye enn mo zwe napa laraz, kouma nou dir, wi, Seselwa ki dir napa laraz, nou dir, pena problem, nou pa kas latet. Nou avoye, kouma bizin. Alor, donk, zot ena pou avoye mo gobe, se tou, hein, se fasil, hein. Alor, mo konn gobe, pa per, mo ti enn goalkeeper lontan, hein. Et voilà, encore une fois, mo dir enn kou, enn mersi à tout le monde, hein, qui sont là, présents à travers les ondes, peu importe kote sa zot pe ekoute, zot kapav ekout mwa atraver le Twitch, zot kapav ekout mwa atraver la radio, zot kapav ekout mwa atraver le YouTube, ouswa zot kapav ekout mwa atraver le deux pages de Facebook, bien sûr, MGD, donc Mauritian Global Diaspora, ouswa zot kapav ekout mwa atraver les ondes de mauradio.com. La, nou pou al enn ti kou, nou kit Lil Moris, apre nou retourn dan Lil Moris. La, nou pou al enn ti kou dan Kanada. Me avan nou al Kanada, nou fer sa. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et voilà, mwa, mo bizin dir petet enn bon apremidi du kote de Kanada, enn bon apremidi a Sandrine. Sandrine, an se moman, li pe fer so makiyaz parski li pe prepare li pou al danse, li pe pintir so figir, pe li zoli. Non, pa danse, al travay, sorry, sorry, sorry. Non, zordi vandredi, zordi bizin travay aswar. Alor donk, Give Zavoka, se kwa sa? Alor donk, mo pa kone, hey, ki pe arive? Nicole, ki pe arive? Non, pa Nicole, se Désiré, ki pe arive? Ta Give Zavoka. Alor donk, non, se pa grav. Alor donk, sa ki nou bizin fer, nou pou zwe la première chanson a Sandrine, Sandrine ki pe met so makiyaz. Wi, li pe met so makiyaz, li pe al prepar li pou li al travay. Alor donk, e voilà, sa ki nou bizin fer. Ah, ok, Gob Zavoka. Wi, avoye mo pou gobe, napa laraz. Alor donk, voilà, nou pou ale tout de suite avec la première chanson de Sandrine qui nous vient de qui? Qui nous vient de Monsieur Zoul Ramian, so dernie morso, pa so dernie morso, so dernie lanrezistreman ki linn fer de cette chanson qui s'appelle Sirandane. Et voilà, c'est parti, on y va. Lot zour la, mo al kot Gaston, so fam Tana ti malad, malad. Gaston, li dan lakwizinn, li pe prepar kari Reynion. Li kriye so garson Vicky, ki ti pe zwe lamok delivre. Li dir li pran de nann so nann, li pa gagn letan pou pli farata. Li ris enn boutey baka, la li ris enn sopinn koupe. Li koul enn ti dan wine, nou toulede nou koumans bate. Nou de finn ariv de de, la li koul sakenn so trwa. Nou pe rant lor nou kat-kat, alala, nou tann laport tape. Sizana, ser Andiana, so mari ane Singaron. Li finn prepar briani, parski Andiana ti anvi manze. Nou, nou manz nou baka, nann so nann kari Reynion. Nou'nn ariv lamwatie boutey, ala Gaston finn sakile. Li kriye, Sirandane, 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 sanpet! Sirandane, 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 sanpet! Radie so fam Zaira, res tro so zour pou gagn ti baba. Li dir so tifi Betty, fer kamalige kwi kol kote. Li dir so tifi Betty, fer kamalige kwi kol kote. Betty dir tifi ledan lo, amoy fer pou tou ek kol kote. Ala landime gramatin, madam rod enn lapolitenn. Rode matant Asoulbi, li mem enn fwet lor gato franse. Ayo. Rode matant Asoulbi, li mem enn fwet lor gato franse. Kan madam anvi al war, get mama Andrea, matant Dafedo. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson ki finn demande par Sandrine et Denis du côté de Canada. Zot prepare pou al travay, li pa pe al danse. Non, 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 non. Li pe al travay parski li pa ankor met, li pa met soulie talon. Li met enn ti soulie plat, pou koumsa li kapav dire travay bien. Epi osi, li fek fini makiye, la, li pe fer so seve. Ah wi, li pe fer so seve, li pe kwafe. Alor donk, voilà, Sandrine, ta deuxième chanson, kan to al travay, mo dir twa Pakili. Pakili de Jamaica. Et encore une fois, mo dir twa merci et encore merci d'avoir participé, comme toujours, dans l'émission de Séga sans frontières. Voilà, Sandrine et Denis, c'est à vous. Et voilà, bien sûr, nou dans nou sega, c'était les chansons de Sandrine et Denis du côté de Canada. Alor, li ve dir mwa, li fini, li fini. Li ankoler, li ankoler, li tir tou so makiyaz, li pe al travay san makiyaz. Je plaisante. Alors donc, non, voilà. Alors donc, sur le www.mauradio.com, nou fer enn akey a Annabella Malbrook. Salut à toi, Annabella. Bienvenue à travers les ondes. Et là, nou pou al direksion Moka. Alor, direksion Moka, bon, mwa, de sega, mwa, enn ti frer pou li avek enn ser lebra pou li. E li dir mwa dedie sa a elle-même et sa sœur de cœur. Alor, donk, sœur de cœur, mwa, ale, Elias Marié, e vwala, nou swazir sa. E mo swete ki sa fer li plezir a ekoute Elias Marié de Ti Frer. Ki ou dir, Ti Frer, pa sa mem sa? Wi, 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 sa mem, mo dir koumsa, si ou pou zwe sa koumsa. Sa ve dir, mo dir, Elias Marié, mama. Wi, me korek, sa, serye. Et voilà, bien sûr, c'est à toi, Désiré. Et ta sœur de cœur. Samdi le 25, kouma mo desann anvil, mo trouv enn gran lafis finn afise anba biro. Elias Marié, baba. Elias Marié. Elias Marié, li avek lavi Madam Pierre. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias. Papa Marié. Oh la la, Elias Marié, mo non. Elias Marié. Elias Marié, li avek lavi Madam Pierre. Zame mo ti va krwar sa. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias, papa Marié. Elias Marié, mama. Elias Marié, Elias Marié, li avek lavi Madam Pierre. Mo trouv enn gran lafis finn afise anba biro. Vwala Elias Marié, me avek lafi Madam Pierre. Elias Marié, mo non, Elias Marié. Ah ben. Elias Marié, me avek lafi Madam Pierre. Ah ben, zame mo ti va krwar sa. Zame mo ti va krwar sa. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias ki pa marye. Ler mo pase, papa, zame mo ti va krwar sa. Elias Domino, papa, met dan kwin laboutik. Elias Domino, papa, met dan kwin laboutik. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias ki pa marye. Elias Marié, mo non, Elias Marié. Elias Marié, li avek lafi Madam Pierre. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias ki pa marye. Ah, zame mo ti va krwar sa, mama. Zame mo ti va krwar sa, mo non. Zame mo ti va krwar sa, me ti pa Elias ki pa marye. Et voilà, bien sûr, Elias Marié avec Marlène Rabaton, bien sûr, joué pour Désiré Pointu du côté de Moka et aussi pour sa sœur de cœur. Alors donc, voilà, sur le www.mauradio.com, zafer serye, zafer bon, e mo espere. Donc, voilà, nou finn ekout le roi du séga. Ah wi, e Ti Frer, nou apel li le roi du séga. Wi, mo kone zot apel mwa le roi du séga. Me selman, mwa, non, non, mwa, le roi, me Serge Lebras res prins. Alors donc, le prince du séga maintenant, enn lot ti sante de Serge Lebras, demandé par Désiré, du côté de Moka. Donc, la deuxième chanson, c'est Zenn 3Z, Séga 3Z, nou apel li Zenn Zan Zordi. On y va tout de suite, Désiré. Et bien sûr, ta sœur du cœur, c'est à toi. Et c'est à vous, hein, plutôt, hein. Allez. Touzour mo ti tann dir zenn zan lontan ler frekante, sa pa ti les li koste, pankor li fer so malelve. Ler li asiz dan salon, bonn fam mama rant dan milie. Bolom lir lagazet, me li vey zot anba lizie. Sa letan la finn fini, zenn zan zordi mo fami, zot frekante anba pie karanbol. Zot pas letan may-maye, zot pas letan tous-touse, zot fer sanblan, zot pe zwe pizon vol. Lontan gagn de semenn, zot dimann li kot so fami. Bizin trouv so papa, trouv so mama pou zot dir wi. Bizin konn so metie, konbien lamone dan so karne. Bizin so let demann bien anvlope dan bouke fler. Sa letan la finn fini, mama zordi mo fami, dir zanfan la, may li napa large piti. Si to finn trouv to boner, napa les li pran lezer, enn ti lisien vo mie ki de ti lera. Lontan ler fianse ki ti gagn drwa pou enn ti beze. Letan pou al sinema, bizin mama la servi lake. Dan lasal kan fer nwar, mama napli get sinema. Lizie fann de kote, li kapav get aktialite. Sa letan la finn fini, zenn zan zordi mo fami, lor premie zour zot pou rod fer lamour. Me si les li frekante, me si les li apresie, li pou marye, li pa pou les tonbe. Et voilà, c'était bien sûr des chantés ki finn demandé par Désiré Pointu du côté de Moka. Et voilà, mo swete ki sa finn fer li plezir, linn danse. Mo pa kone, hein, mo panse ki linn danse parski li kontan danse, li. Pa kapav res an plas, li. Ale, voilà, voilà. Alor donk, et voilà, nou fer osi enn salut à Tilamok, près de Morum. Bonsoir Tilamok, bienvenue. Alor donk, atraver lezond de moradio.com, nou fer enn koukou and hi à Gozard, a big shout out Gozard to Nathalie and of course to Dominique and Charlotte, if they are here listening. But Nathalie, hi to you. Voilà. Et maintenant, nou pou kontigne avek les chansons, les propositions. Et cette fois-ci, nou retourn dan Curepipe pour les propositions de Françoise. Salut à toi, Françoise. Mo swete ki to finn instal twa tre bien. Écouter tes deux chansons ce soir. Ouais, comme d'habitude, zot la, nou la, nou tou la. Alor donk, voilà. Et bien sûr, sa ki nou bizin fer aster la, nou pez sa ti bouton la, non, se Angi, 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 Angi de Babale. Voilà, Françoise, c'est à toi. Angi, angi, angi. Angi lanwar ki pe danse, anvi manze. Angi, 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 angi. Angi, angi, angi. Angi lanwar, li gagn for lanvi manze. Angi, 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 angi. Angi lanwar, ki pe danse, anvi manze, Toto. Angi, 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 angi. Angi lanwar, ki pou konble so dezir. Kot sa landia, li finn manz angi lamandia. Akote la, li finn manz angi patna. Kot sa laba, li finn manz angi salam. Letan so mari lekol, li pa gagn letan pou fer li salam. Akot akong, li finn manz angi kong. Akot kivet, li finn manz angi larivier. Pas kot dezi laba, li finn manz angi labouzi. Samem ki touletan, twa pe res trap labouzi rouz. De rien, Désiré Pointu, de rien. Angi, angi, angi. Angi lanwar, ki pe danse, anvi manze. Angi, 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 angi. Angi lanwar, li gagn for lanvi manze. Angi, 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 angi. Angi, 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 angi. Et voilà, bien sûr, Angi, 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 de Babale, bann fan de Babale sur place ce soir. Waouh, sérieux. Alors donc, ça fait plaisir. Alors donc, et là, nou pou ale tout de suite avec la deuxième chanson ki finn demande de Françoise, de la part de Françoise, du côté de Curepipe. Alors donc, Françoise finn demann mwa enn ti sante de Zaika Zom, Matant Disco. Alors donc, voilà, avan mo zwe li, mo dir Françoise, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Et mo espere ki sa pou kontigne dans le semaine à venir. Françoise, avan ki mo zwe to sante, nou bizin fer enn koukou et bienvenue à Marie-Noëlle Bazek. Salut à toi, Marie-Noëlle. Et aussi, nou fer enn koukou et bienvenue à Tickers Hallyday, du côté de Canada. Salut à zot. Et bien sûr, voilà, nou retourne avec les chansons de Françoise, sa deuxième et sa dernière pour ce soir, qui nous vient de Zaika Zom, Disco Matant, Matant Disco, enn move matant sa. Non, non, enn bon matant. Kan al disco, zafer la serye. Voilà, bien sûr, c'était les chansons de... Zot kone kisannla. Mo bizin dir zot. Mo fini dir zot. Alors donc, et voilà, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, bien sûr, zot konn tre bien, le vendredi soir, Séga sans frontières, nou fer enn salut et bienvenue à Priscilla Escartier. Salut à toi, Priscilla. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Zot pe ekout, bien sûr, l'émission. E zot konn tre bien ki la avek zot tou le vandredi, Séga sans frontières, e se zot ki fer la deuxième partie de cette émission. Ah oui, se zot ki produir sa deuxième partie de l'émission. Alors donc, voilà. E mo dir zot mersi, mersi e ankor mersi. E apre, zot kone, dan Moris, zot kone, enn zafer ki bann-la dir, bann gran dimoun dir, zot inn santi lay, zot inn santi lay. Zot kone ki savedir sa, zot inn santi lay? Zot kone, par exanp, ena enn dimoun, li inn santi lay, hein? Li kone so bann sante pre pou zwe, li inn santi lay, li rantre, li rantre, li vini, nou dir li bonswar. E nou akeyir li chaleureusement, bien sûr. Elle s'appelle Rosie Rabot. Rosie Rabot inn santi lay, mo dir ou. Eh oui. Alors donc, et voilà, nou pou al zwe so bann sante tout de suite, hein, avan nou kit lil Moris, nou pou al zwe bann sante de Rosie Rabot. Alors donc, avec la première qui nous vient de, alors, zot konn tre bien sa sante la. Mo sir zot tou pou kriye ansam ar li parski li apel Kriye, de Gangsta Beach. Rosie Rabot, To'nn santi lay, c'est à toi. To bien kone, kan to ansam avek mwa, ki mo santi mwa ere. Ahan. Kouma mo explik twa, bebe, les mo vinn donn dema. Mo explik twa an mo labous pou mo get anba de lipie. Pou kapav trouv twa pli bien. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. Mo anvi montre twa mo santiman, pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman, pou kares twa avek enn pasion. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. To fer mwa anvi plore, telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mo beb, telman anvi kriye, telman ki mo kontan twa. Telman anvi plore, telman to lwin avek mwa. Selman to kone vini gabe, vini pou de non. Santi mo lamour, me wi, se enn verite. Telman ki to pe abandonn mwa pou parti an gel. To pe traverse mwa, mo pe res tousel la. Mo lamour pe kontigne, pa pe kapav reziste san twa. E gard mem mo lide ki mo kontan. Mo retourne pou explike laverite. Seki lontan mo ti anvi balanse pou twa, mo bebe. Mo lamour pou kontigne ziska leternite. Mo finn vinn la, mo pe explik twa laverite, mo bebe. Sa mo ba, ba, ba. Lamour se pa enn ze ni enn lote. La mo finn vinn la pou explike. Mo pe dir twa, mo bebe. Mo pe explik twa laverite. Pou leternite. Baby girl, baby girl, what you know is, nigga Nati, tou bann fanm ki dan laplaya, se sa, original Gangsta Beat. To fer mwa anvi kriye, telman mo kontan twa. Pou twa, mo bebe, pou twa, mo bebe, pou twa, mo bebe. Telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Ahan. Fer mwa anvi kriye. Telman mo kontan twa. Fer mwa anvi plore. Telman to lwin ar mwa. Souvan to mok mwa. Mwa, premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman laverite, mo bebe. To pe fer mwa kogne, to vreman strese, to pe fer mwa rant dan banfe. Se mwa, mwa pou kit twa, girl. Mwa, premie fwa mo finn dir twa mo lamour lor mikro. Se vreman sinserite, mo bebe. To pe fer mwa kogne, to vreman strese, to pe fer mwa rant dan banfe. Se mwa, mwa pou kit twa, girl. Mo lamour, to mem mo gate. Ki mo finn selektione pou donn mo lamour. Kan to pa la, lavi pa parey. Parfwa dan mo asize, mo mazine, kan to pa la, lavi la, li pa serye. Lavi la, lavi la, la pa zoli. Kan to pa la, mo gate, mo bebe. Ahan. Fer mwa anvi Ti mwa, ere, aha. Les mo vini demin. Mo explik twa an mo labous pou mo get anvwa de lizie. Pou kapav kout twa pli bien. Mo anvi montre twa mo santiman. Pas enn sware ansam avek twa. Pou mo kapav fer twa konpliman. Pou kares twa avek enn pasion. Mo anvi montre twa mo santiman. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, Kriye, c'était la première chanson ki finn demande par Rosie Rabo. Linn pran so ti pasians pandan lasemenn, linn mazine bien. Apre, linn avoy mwa so de ti sante, zot konn tre bien koman sa se pas le vandredi swar. Me avan mo al pli lwin, Priscilla Escartier pe dir mwa mersi boukou, de rien, t'es la bienvenue et toujours la bienvenue. Et aussi, nou fer enn bonswar e bienveni a Marie-Ange Boda du côté de Reggio Emilia en Italie, en benvenuti. Alors donc, voilà. Et là, nou pou zwe la deuxième chanson du côté de Cœur Pipe, la deuxième chanson de Rosie Rabo, ki santi la, li vinn zis atan kan so bann sante. Rosie, encore une fois, merci et bien sûr, merci encore de ta participation, ki to la avek nou tou le semenn, peu importe ki ler a l'île Maurice, to touzour la e to touzour prezan. Merci pour ça. Alors donc, nou pou kontigne avek le Win Blues, Kas Kabinn. Rosie Rabo, kas to kabinn, nou ale. Oh, oh. Pam, pam. Ekoute, madam Michel, pou rakont ou zistwar nou gran fami. Zistwar laverite, mama. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Ekoute, madam Michel, mo pou rakont ou zistwar mo gran fami. Ah, ah. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Laba lor zil, zanfan travay dan larmoni ek lakorite. Ah, ah. Zot pe travay touzour, pe sant touzour, zourne pe pase. Reziser avek koumander, avek so pip dan so lame. Ah, ah. Bann la pe fer signal pou fer kone pou ena sega. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Enn semenn laswer koule, samdi finn amize, anou ale. Misie la dir seki li le, lezot zot pou amize. Tousala ti vinn dan nou desandan, dan bann gran fami. Nou ale. Me lerla zot ti sant sa refrin la, mo gard sa dan mo latet. Tousala ti vinn dan nou desandan, dan bann gran fami. Aha. Me lerla zot ti sant sa refrin la, mo gard sa dan mo latet. Ou dir bonswar, mo dir mwa bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn. Onora. Toulede bonswar, kestion vinn, Madam Onora. Nou dir bonswar, voici mo bonswar. Toulede bonswar, kestion vinn, Madam Onora. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. What if now was the moment to start living the life you've always dreamed of at Magenta Westside? 124 residential plots in the heart of Flic en Flac, Mauritius, starting from 5.8 million rupees in a gated, family-friendly neighborhood. A 15-minute lifestyle. Drop-offs at West Coast, campus life at Pierrefonds, weekend shopping at Cascavelle Shopping Mall, workouts at Sparks Sports Complex, play at Tamarina Golf, world-class medical care soon at the Artemis Hospital. Contact our sales team on 54 51 33 33 or magentawestside@medine.com for more information. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec Inoubliable, plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. E vwala, bien sir, 70, 80, 90. Me mwa, mo la, mo ankor 2025, mo ankor la mem. An plas, serye. Alor donk, enn sali, bienveni, Amio, Pompi, Rotino, salut à toi. E osi Annabelle Malbouk, mo panse mo'nn dir twa bonswar taler. Non, mo pa sir, mo pa tronpe. Osi a Priscilla, Quartier. Alor donk, bienveni atraver lezond, pe inport kot sa zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes dimond, ou mem dan lemilie dimond. Alor, zot kapav pe ekout mwa atraver le YouTube, zot kapav pe ekout mwa atraver le Twitch, ouswa zot kapav pe ekout mwa atraver laradio, ki e le www.moradio.com, ouswa zot kapav pe ekout mwa atraver le de paz de Facebook. Ah wi, de paz de Facebook, moradio.com, e osi zot kapav pe ekout mwa atraver le Mauritian Global Diaspora. E sa fer mwa rant tou direkteman di kote de Paris. La Canadienne, bonsoir et bienvenue à la très, très, très patiente. Elle est très patiente, hein. Elle s'appelle Mamé. Ah, pa si se tousel. Bann ki pe vinn apre osi, zot pasian e zot pasiant. Alor donk, Mamé finn avoy mwa so de ti sega. Nou pou koumanse toutswit avek lavwa de Jean-Claude Gaspard, Problem Lakaz. E vwala, se parti, Mamé, peti bouton, c'est à toi. Maryaz ti ape koste pou de zenn fianse ki finn resi gagn tou zot neseser. Ah bon? Legliz, lasal finn arete, amebleman pare. Lakaz tousel ki donn difikilte. Lamezon a lwe, sa nepli trouve. So rezon, lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode? Si napa trouve, vedir na pena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve. So rezon, lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode? Si napa trouve, vedir na pena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Ti boug la aste bwat madia ki donn zimaz tou kouler. Lantenn ki tir long kote, li fini drese. Rezis pou instal anplas dan ti lakaz konvenab. Fite, li ape tro fite ziska pwint kase. Lamezon a lwe, sa nepli trouve. So rezon, lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode? Si napa trouve, vedir na pena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve. So rezon, lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode? Si napa trouve, vedir na pena. Pito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lokater dan site, laplipar gagn mizer nwar. So rezon, parfwa enn gout dilo pena pou bwar. Enn madam dir koumsa ki zan deklase laba. Bon marse kout ser, me ayer lakaz mizer. lapli, mo zwe la, mo delivre. Mo lwaye, malgre mo pey ser, mo dormi o kler de lalinn. Mo ena lespwar gouvernman pou dres tousala. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman, fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir ena pey la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman, fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir ena pey la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman, fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir ena pey la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Lamezon a lwe, sa nepli trouve, so rezon lakaz ape pli manke. Demenazman, amenazman, fer anmemtan. Ki kantite rode ki ou pou rode, si napa trouve, vedir ena pey la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Plito rod enn bon ti solision pou sa problem la. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson finn demandée par Mamé de Paris. Alors donc, voilà, Mamé, mo espere ki to finn gagn to ti lamezon a lwe, hein, avek to ti lamok delivre. Ah ben oui, bien sûr, ben, sa ki li dir, non? Gagn lamezon a lwe, bizin zwe lamok delivre. Alors donc, voilà, nou pou zwe la deuxième chanson de Mamé ce soir. Mo bizin dir li mersi encore une fois de sa participation, comme toujours, hein, dans toutes mes émissions. Alors donc, voilà, sur le www.moradio.com, ce soir, que c'est Séga Sans Frontières, li pran so ti pasians, li avoy mwa so ti lakaz a lwe, so ti lamezon a lwe avek so ti bwat delivre, so ti lamok delivre, bien sûr. E la, li bizin nou, nou bizin bat Ravann. Ravann ape bate du group Zot Sa, me avan mo pez sa ti bouton la pou Mamé. Mo dir li, bienvenue à toi, Mamé. E voilà, to kapav diboute, to kapav, Ravann pe bate, to bizin sakouye, danse. Et encore une fois, merci, et bien, merci de ta participation. Aha! Ziska bomatin nou pou amize. Oh, nou sanse avan li laflam pe bate, li briye dan lizie. Dan mem fason, si nou de nou vire gete, si nou kapav siporte. Sa nou lasans ki ti ne, nou destin finn swazir pou zordi nou amize. Finalman dan laronn laba, nou profit nou letan. Oh, vinn avek mwa mo baba, nou profit nou letan. We, kavane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pa mize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Ah, kavane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pa mize. We, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kavane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pa mize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, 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 kavane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pa mize. Ah, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. We, kavane nou lekor nou de, nou vire, me ziska bomatin nou pa mize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Et voilà, bien sûr, Problem Lakaz de Jean-Claude Gaspard avec Ravana Pe Bate du groupe Zot Sa avec à la voix de Sylvain Kalicharan. C'était les chansons demandées par Mamé du côté de Paris ce soir. Merci à toi, Mamé, d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Et là, nou fer enn salut et bienvenue à Wenda Changor. Salut à toi, Wenda, et bienvenue à travers les ondes. Mama Wenda pe danse touzour. Waw, li dir bonswar, li dans touzour. Super. Alors donc, ici, nou fer enn salut et bienvenue à Nessen Sokalingom. Salut à toi, Nessen, bienvenue à travers les ondes. Et aussi à Sully Sullivan, Suleiman Abdul, salut à toi. Alors donc, voilà, bienvenue à travers moradio.com. Et là, nou pou al du côté de Milan. Milan, oui, dan Milan. Oui, dan Milan. Bien tann mwa. Dan Milan, mo pe revini. Non, non, non. Landrwa la ki apel Milan. Li dan Litali. Voilà, li dan le nord de l'Italie. Alors donc, la, nou pou dir bonsoir et bienvenue à Kate Deveau. Kate, salut à toi. Mo swete to finn instal twa tre bien. Ekout, to de sante. Donk, ena enn sante ladan ki to finn fer enn dedikas pou tou bann oditer du vendredi soir. Ay, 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 zis vandredi, mardi, samdi, non? Non, zis vandredi, ok, roule mem sa. Alors donc, et voilà. Et l'auteur-compositeur de cette chanson est bien sûr Kate Deveau. Alors donc, qui est là parmi nous, bien sûr, à travers le YouTube. Crois en toi. Crois en toi, c'est la première chanson ki Kate finn dédiée à tous les auditeurs du vendredi soir. Et bien sûr, Kate, c'est elle-même l'auteur, compositeur et interprète de cette chanson. Et voilà, c'est parti. C'est à vous de la part de Kate. Sa enn mouzik on the beat, on the beat. Zour la, zwenn ar twa lor sime. Mo demann twa enn koudme, to dir mwa to enn de zafer li. E ki to pa'nn bien sir, Crois en toi, Crois en toi plito, Crois en toi, hein. Loter, konpoziter e interpret, e dedikas a tou lemonn se swar, sa ki la dan vandredi swar, de lapar de Kate Deveau. Alor, donk, Kate dir mwa, nou zis vandredi, samdi nou gete. Ale, nou a gete enn kou, samdi ki pou arive la. Alor, donk, lalinn telefonn, zot kone, se ouver samdi, hein, zot bizin telefone pou zot demann zot enn ou de ti sega atraver lezonn. Donk, e vwala, anfin, dan le semenn a vini, dan le semenn ki finn ekoule, bann lapel la inn vini for, for serye, mari top, me mo espere ki sa pou kontigne kom dabitid. Sur le www.moradio.com. Alor, donk, e vwala, nou pou kontigne avek la deziem sanson de Kate. Kate finn demann enn Eric Triton, Marinika Swing, e nou vwala. C'est parti, Kate, encore une fois, merci et encore merci de ta participation et surtout un gros merci de ki to finn dedikas ta chanson à toi, à tout le monde qui sont là présents ce soir à travers le monde. Tris dan mo kwin, pa kone ki pou fer, mo pran mo lagitar pou fer enn vwayaz bien lwin. Mo ferm mo lizie, mo les mo lame tripote, mo les mo lespri ale, mo ekout mo leker bate. Soudin mo lipie koumans tape, enn bel nisa koumans trape. Tris dan mo kwin, pa kone ki pou fer, mo pran mo lagitar pou fer enn vwayaz bien lwin. Mo ferm mo lizie, mo les mo lame tripote, mo les mo lespri ale, mo ekout mo leker bate. Soudin mo lipie koumans tape, enn bel nisa koumans trape. Fer mwa swing, fer mwa swinge. Li fer mwa tap mo de lipie, li fer mwa sakouy mo latet, li fer mwa bouze. Li fer mo ledwa galoupe, li fer mwa vibre, li fer mwa swinge. Fer mwa swing, fer mwa swinge. Li fer mwa tap mo de lipie, li fer mwa sakouy mo latet, li fer mwa bouze. Li fer mo ledwa galoupe, li fer mwa vibre, li fer mwa swinge. Kan ou fer enn spor, ou swinge. Kan ou pe travay, ou swinge. Kan ou fer lamour, ou swinge. Kan ou fer louvraz, ou swinge. Oh, swing, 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 Marinika swing. Kan ou fer enn spor, ou swinge. Kan ou pe travay, ou swinge. Kan ou fer lamour, ou swinge. Kan ou fer louvraz, ou swinge. Oh, swing, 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 Marinika swing. Kan ou fer enn spor, ou swinge. Kan ou pe travay, ou swinge. Kan ou fer lamour, ou swinge. Kan ou fer louvraz, ou swinge. Oh, swing, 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 Marinika swing. Kan ou fer enn spor, ou swinge. Kan ou pe travay, ou swinge. Kan ou fer lamour, ou swinge. Kan ou fer louvraz, ou swinge. Oh, swing, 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 Marinika swing. Oh, swing, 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 Marinika swing. Oh, swing, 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 Marinika swing. Oh, swing, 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 Marinika. Eh oui, bien sûr, Swinge de ce monsieur qu'on connaît très bien. Alors donc, Kate finn dedie sa à tout le monde, peut-être aussi. Alors donc, voilà. E si pena Mister J, se pa pou swinge, se mwa. Li kapav sorti kouma li anvi, me si pena mwa pou zwe li, se pa pou swinge. Alors, mais quand même, sa, mo dir, Kate, merci, et encore merci d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. Et mo souhaite, ouais, pas comme toujours, mais parfois tu es là, parfois tu es pas là. Je comprends, tu bosses et tout. Alors donc, et voilà, et quand même, ça fait plaisir, dan sa fwa ki to la. To avoy to de ti sante, to kone to pou la, to pou lor baz, to pou ekoute. Alors donc, et voilà. Et pas oublier, demain, à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, mo pou la, mo pou de retour avek lemision ki zot konn tre bien. Kouma dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, mo dan mo linz, zot kot zot pou ete. Alors donc, lemision apel Kot zot, kot zot pou ete. Alors donc, voilà, mwa mo pou dan mo linz. Mo pa kone kot zot pou ete, me voilà. Alors donc, voilà, mo swete ki zot pou branse atraver lezonn demin. E si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezonn, zot kapav telefone a sak fwa. Zot kapav telefone, demann enn ou de sega. Zot bizin fer li par telefonn. Zot pa ekrir li lor chat, zot pa avoy li lor mo Viber, lor mo Skype, zot pa avoy li lor lor mo team, zot pa avoy li lor ninport kwa, zot avoy li, zot pran le telefonn, zot fer le +44 78 80 76 42 34. Ah wi, zot fer sa nimero la. E la, mo pran lapel, mo dir, "Alo, isi mwa laba, ou ki manier, korek, serye, ki ou?" E la, nou kapav blage, e nou kapav demann zot enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute atraver lezond. Alor la, nou pou al dikote de Gravesend an Angleter. Nou fer enn sali, a very good evening, a bienvenue, welcome a Stéphane. Stéphane, mo espere ki to finn instal twa tre bien. A ekoute to de ti sega, nou pou koumanse toutswit avek se misie ki nou kone tre bien, le poet, ki apel Dam Bam Koutwayenn avek lasanson Laklos. Vwala, Stéphane, c'est à toi. Laklos sone, li anons tou zanfan larantre ki pe zwe dan plin-er ek plin lazwa dan leker. Kouma enn siklonn ki pase, ala lakour lekol vinn dezer. Plin tristes lor figir, zanfan pe met lake pou rantre. Laba ki zot pe al fer? Sa misie profeser ki'nn aprann, li'nn montre nou kouma pou viv dan lavi. Laba ki zot pe al fer, zanfan? Sa misie profeser ki'nn aprann, li montre nou kouma pou viv dan lavi. Sa ki fin pena manze, ek sa ki plin rasazie. Ena sa ki bon, sa ki move, tousala Bondie ki ti oule. Fode pa revolte, bizin respekte lotorite. Sakenn so sakenn ek inpe sakrifis nou a monte. Komie sakrifis paran finn fer, komie zanfan finn monte. Statistik ape koze, somer diplome par milie. Finn aprann naze dan lezer, pa kone diboute lor later. Aster la li neseser, anou pran sime lavenir. Finn aprann naze dan lezer, pa kone diboute lor later. Aster la li neseser, anou pran sime lavenir. Me 68, 75, li sone dan nou latet. Prague, Paris, Port-Louis, tousala fer nou reflesi. Matrake, expilse, exile, derasine. Ki nou le, ki nou pa le, isi nou tou konserne. Ki nou le, ki nou pa le, isi nou tou konserne. Ki nou le, ki nou pa le, isi nou tou konserne. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson ki finn demandée par Stéphane ce soir à travers les ondes. Mo dir, Stéphane, super, merci, merci de ta participation comme toujours. Et mo espere ki to pou kontign partisipe dans les semaines à venir, les vendredis à venir, et bien sûr. Et pa bliye, demin, si to anvi ekout enn ou de sega à travers les ondes, to pran to telefonn, to bizin telefone, e koumsa to kapav demann enn ou de sega. Alor donk, pa sinpleman Stéphane, me tou lezoditer e lezoditris ki anvi telefone demin, pou zot demann enn ti sega séga ou de. Alor donk, c'est à zot de le faire sur le +44 78 80 76 42 34, se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. Bien sir, li bizin WhatsApp parski li la koumsa, li fasil pou zot, rien à payer. Zot ena pou dir, "Alo, sali, bonswar, Mister J, eski ou kapav zwe sa pou mwa?" Bla, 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 et cetera. C'est tout. Alor donk, voilà. E bien sir, nou fer enn sali e bienveni a Ricardo Lambin. Salut à toi, Ricardo. Bienvenue à travers moradio.com. La, nou pou al zwe la deuxième chanson de Sirfan, ki mo dir li mersi e ankor mersi de sa participation avec la voix de Michel Legris et bien sûr, Mo Kapitenn. Bien malere, bien malere, bien malere pou twa, mo zenn fam. Bien malere pou twa, mo zenn fam. Tou seki ena so mari lor bato. Mo trouv sign signale. Mo trouv sign signale. Mo trouv sign signale. Pa bato tala ba ki rantre. Mo kapitenn, la mo to telefonn, wi, wi. Rafael mama, Rafael la peze depi didan dilo. Mo kapitenn, la mo to telefonn, wi, wi. Rafael mama, Rafael la peze lasenn dan dilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa, ki deryer dan mama. Tatou do bolom pe vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Se zoli mo mama, to zet enn pake fler lor so do. Fana wapi, mo zoli sana. Fana wapi, mo zoli sana. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Fana wapi, mo zoli sana. Fana wapi, mo zoli sana. Mo kapitenn, la mo to telefonn. Wi, wi, wi. Rafael mama, Rafael la peze depi didan dilo. Mo kapitenn, la mo to telefonn, wi, wi. Rafael mama, Rafael la peze lasenn dan dilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa, ki deryer to mama, toutou to bolom pe vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa, se zoli mo mama, to zet enn pake fler lor so do. Fana wapi, mo zoli sana. Fana wapi, mo zoli sana. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Fana wapi, mo zoli sana. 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 Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. E vwala, bien sir, dan lezane 70, 80, 90, nou finn zwe, e nou finn zwe, comment dirais-je, les deux chansons de Siafan, ki mo dir li mersi, thank you very much, Siafan. E vwala, nou pou kontigne avek les chansons de Marie-Michel. Marie-Michel, li avoy mwa so de ti sante. Alor donk, vwala, Marie-Michel, li dir mwa, ann zwe Sega Piqué de Jamaica e osi La Fiesta, Fiesta, La Fiesta de Mario Justin e Nancy Desrougères, e li spesifikman dir mwa zwe li pou Claude Michel, e ki mo fer li enn koukou. Salut à toi, Claude Michel, e vwala. E vwala, mo espere ki sa pou fer twa plezir a ekoute se de sega ki Marie-Michel finn demande pou zwe de ta par. Alor donk, nou ale toutswit, Claude Michel, Sega Piqué, nou ale avek Jamaica. Roule laba, samem sa, anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou dibout, nou rod nou partner. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Danse! La nou tike, pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Kan nou tann sega pe zwe, nou de lipie pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Sega ti pe zwe depi bien lontan. Nou remersie bann seki gran. Gras a ki zot ti mo dir, nou pe kontigne sante, ramize, wi, kan nou tann sega pe zwe, nou pou danse, pa gagn reziste. Ki so tipti depi so gran, sega la li dan nou disan. Kan to tann Ti Leo la e Lolo, mem laba lot kote dilo. Morisien kan li aletranze, so sega li pa pou bliye. Sega, roule mama, e twa, samem sa. Ile, sipote, e twa. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou dibout, nou rod nou partner. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Roule, la nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Et voilà, bien sûr, Séga Mauricien, c'était la première chanson demandée par Marie-Michel pour Claude Michel, bien sûr. E la, nou pral zwe so deziem sante ki li finn demande ankor enn fwa pou Claude Michel. Mo panse Claude Michel pe kontan la, li pe riye. Alors donc, voilà, Marie-Michel, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission et merci d'avoir joué les chansons pour Claude Michel. Et voilà, c'est parti et c'est à vous. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta. Ay, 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 ay. Fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta, fiesta, la fiesta de la vida. to manier. Ah, ah. Ah, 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 ah. Vinn tamarin, la, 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 la. Ah, ah. Ah, ah. Et voilà, bien sûr, Fiesta la Fiesta pour Claude Michel, bien sûr, de la part de Marie Michel. Voilà, donc voilà, Claude Michel, say hello, I say hello to him too. Alors, donc, voilà, sur le www.mauradio.com, et maintenant, nou finn ariv le moman pou nou fer enn ti paz de pub koumsa, et voilà. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mauradio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et maintenant, nou pou ale tout de suite avec les chansons demandées par Marie Désirée du côté de Grenoble. Voilà. Eh, bonsoir Marie Désirée, mo swet instal twa tre bien. Écoutez tes deux chansons ce soir. Et la première nous vient de Dalon. Allons donc avec enn ti sante qui s'appelle Conseiller. Écoutez et appréciez. C'est à toi, Marie Désirée, Conseiller. Souvan mo dekouraze, letan mo mazinn lemoman kan nou ti ansam. Aster nou diskontinie, nou toulede elwagne san okenn motif. Avan, twa ki ti aksepte tou mo defo, mo mizer ki mo posede. Rezon nou separasion, to finn al ekout konseye ki ti ape priye. Azordi, de inbesil separe, konseye ranplas. Finalman, kan leboner aparet, twa to nepli la. Azordi, de inbesil separe, konseye ranplas. Finalman, kan leboner aparet, twa to nepli la. Mwa mo kone kot to ete, to pe regrete. Rezon nou lamour so lefe, pa kapav bliye. Souvan mwa asize mazine kouma nou ti ere. Sa fer mo latet fatige, mo de larm koule. ti amoure e nou ti ere. Se sa ki finn agrandi, lazalouzi konseye si nou inn separe. Souvan letan mo mazine, aster la mo lavi finn sanze, tou ameliore. Se sa ki fer mo larm koule, letan mo mazinn to boner ki finn anvole. Azordi, de inbesil separe, konseye ranplas. Finalman, kan leboner aparet, twa to nepli la. Azordi, de inbesil separe, konseye ranplas. Finalman, kan leboner aparet, twa to nepli la. Mwa mo kone kot to ete, to pe regrete. Rezon nou lamour so lefe, pa kapav bliye. Souvan mwa asize mazine kouma nou ti ere. Sa fer mo latet fatige, mo de larm koule. Mwa mo kone kot to ete, to pe regrete. Rezon nou lamour so lefe, pa kapav bliye. Souvan mwa asize mazine kouma nou ti ete. Sa fer mo latet fatige, mo de larm koule. Et voilà, c'était bien sûr Dalon avec Conseiller. Alor donk, mo swete sa finn fer plezir a Marie Désirée ki finn ekoute. Mintnan, nou bizin fer li digoute dan disko. Li ale, li danse dan disko, ki te dir. Alor donk, Marie Désirée, avan mo dir to deziem sante, mo dir mersi, ankor mersi de ta partisipasyon. E mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Alor donk, bann ki pankor partisipe, ki zame finn partisipe, e se fasil a le fer, zot ena le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp, koumsa la, zot azout sa nimero la lor zot WhatsApp, koumsa la, zot kapav avoy mwa zot de ti sega a zwe sur l'émission de Séga Sans Frontières le vendredi soir. Zot kapav avoy li apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega a zwe sur cette émission. Alor donk, e vwala. Epi nou fer enn sali e bienveni a John Gandhi. Salut à toi, John, ça fait plaisir de te voir, hein. Ben oui, it's a pleasure to see you. E enn sali osi a Yoni e Dinathan. Alor donk, e vwala, bienveni a zot sur le www.mauradio.com. Nou pou al zwe toutswit la deuxième chanson de Marie et Désirée du côté de Grenoble. C'est à toi, nou ale toutswit avek Dan Disko avek Zinette, li pou ale danse. Mo zwenn Madam Manuel, mo demann permision pou mo amenn so tifi dan disko. Madam pa refize, kontrer li ansante, toutswit li dir Zinette abiye pou ale. Mwa monn bien kontan ler monn tann sa repons. Deswit mo pran taxi pou Zinette pa fatige. E kan nou'nn arive, Zinette koumans dir mwa, sa lalimier disko kas so lizie. Wi, ki traka. savan, mo ti panse ki a konpran. Zinet pa le konpran, li ena anvi retourne, li dir li'nn fatige, latet fer mal, anou al lakaz. Wi, ki traka mo'nn al rode. Dan mo al rod enn ti konpagn. Mo'nn al gagn enn lamerd. Wi, parfwa li bien kan ou tousel. Kan ou krwar ou pe rod zami, ou pe depanse pou nanye ditou. Et voilà, c'était bien sûr Ginette dan Disco et avant ça, c'était bien sûr Adalon avec Conseiller. Ah ouais. Alors donc, et maintenant, nou retourn, nou an Frans, wi, nou an Frans, nou dan Grenoble, mais maintenant, nou al vers un petit peu du côté de Paris, pas trop loin de Paris. La kot nou al dir enn bonswar a Monsieur Patrick Navigateur. Ah, donc, Patrick, li dir mwa zwe de ti sante, bien sûr. Et voilà, e li dir mwa avec la voix de Kelly Figaro, la reprise de Marlène Ravaton, ki li sanz le titre, ki inn apel li Molisien Morde. Alors donc, de Kelly Figaro. Alors donc, li pe dedie sa a le de Zozi, Zozi One, Zozi Lachman, et aussi à Marie Désirée, Marie Michel, sans oublier Lindsay et tous les autres qui sont là à présent. Et voilà, c'est à vous, on y va tout de suite. Koze nou ale. Et voilà, bien sûr, bien sûr, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était la première chanson demandée par Patrick Navigateur, dédiée à Josie One, Josie Lachman, Marie Désirée, Marie Michel, sans oublier Lindsay et tous les autres. Et voilà. Alors donc, et voilà, ce deuxième chantier nous vient de À la carte de Jean-Claude Gaspard, extrait de l'album Kas Pake. Oui, l'extrait de l'album Kas Pake. Ah, donc, pour les fans de Jean-Claude Gaspard, aussi pour Jocelyne Code et Mamie de Paris. Et voilà, c'est parti, c'est à vous, Jocelyne Code et Mamie. Voilà, À la carte. On y va tout de suite. Et merci, merci, merci. Et gros merci à monsieur Patrick Navigateur de sa participation dans l'émission. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Azordi zour preske tou zafer mars avek kart. Labank touzour ti ena enn, indispansab pou ATM. Sa donn akse plizier diferan tranzaksion. Si Lil Moris viv mem bann pei etranze. Isi osi servi kart, mem ritournel tou parey. Get enn ti kart ki manier transform enn lavi. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Enn seliler ki ape mo konpletman desarze. Servi enn kart pou top up, rezireksion ATM. Dormi trankil, latet poze san sousi. Fouy dan enn pos, enn kart idantite. Malere la so fami, san bel zefor kontakte. Montre liniver linportans enn ti kart. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Nou mete, nou tire, remete, nou anfonse, nou introdwir enn kart labank dan gise ATM. Idantifikasion, kart nasionalite, lexistans. Donn detay lor lapersonn konserne. Et voilà, bien sûr, donn detay à la personne concernée, bien sûr, zot pe ekout lemision de Séga Sans Frontières ki la avek zot tou le vandredi sur mauradio.com. E pa bliye, mo pou la avek zot demin soir, par la grâce de Dieu, bien sûr, si Dieu le veut, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. And now we're gonna go where? Where, where, where? Nuneaton. We're gonna go to Nuneaton and say hi to Natalie Kunsami. Hi, Natalie. I hope you're okay. Okay, your song are there. We're gonna play it. We're gonna play Problem Kari, the Mary Jane Gaspar featuring, of course, Lindsay Bagbot. Unfortunately, they haven't recorded in the studio, but we're gonna play the live version for you. So here we go. This is for you, Problem Kari, Mary Jane Gaspar featuring Lindsay Bagbot, Natalie Kunsami. This is for you. And of course, you mustn't forget Charlotte and Dominique, and of course, Papa. Enn zour madam Bofal pas dan so problem kari. Alon, ale. Li finn kone ki pou kwi, li dir misie Bof tro amani. Zet inpe dan legim, li panse pou fer plezir so mari. Enn semenn li asom Bofal mem lasos. 14 liv lalo kouzet, zour dine dezene. Kari lalo dan bol, misie Bof finalman grogne. Li dir pou fer li gagn kongolozi, sa kontigne. Pa kapav toulezour lalo pandan 7 zour. Oh, ankor lalo? Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bof. Li enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan nana lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bof. Wi, enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Lasemenn swivan, madam Bof rode dan bazar. 14 liv sousou ki bien serve, ti sousou listre. Li amenn sa lakaz, li dir mo pou aranz to kari. Sousou napa pou fer twa gagn kongolo. Premie kou toultan apre dir, dal dan sousou. Plizier fwa sos dan sos, tou kouler ouswa frikase. Li dir misie Bof, to lefre ar mo lalo. Aster la mwa priye sousou ki to pou dir mwa. Oh, oh. Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bof. Enn lot kari parey sa, patol ouswa piman kay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa al sa koumsa. Koz inpe pou mo pa gagn disoutri. Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bof. Kwi enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Koz inpe pou mo pa gagn disoutri. Bouze, mama, alala. Patol mo finn kwi, madam dir piman kay osi. Ah bon? Konn kouma sa Bof li pretansi li manz sa souvan. Pa kone mwa. Letan mo kwi rab touleswar, li rev komeraz. Fret sonz brinzel, li dir la grate. To kone ki li dir mwa? Mangoz dir mo tro amer, siro mon gro lou. Bwat tani li fer zariko, tani gagn malad lakay. Mo mete a tout lavil, deklat tou mo dra. Ay, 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 dan karay, rienk fay. Oh, sa, sa, hein? Zot pa kone? Si kan mo koz douser, sa fer twa pe parol misie Bof. Ha, ha! Fer koreksion. Mo koumans enn matin, kan zot lakoz madam, madam priye pardon, pa pou fer ankor. Ha, ha! Si kan mo koz douser, sa fer twa pe parol misie Bof. Na enn lot metod ki mo pou servi fer koreksion. Mo koumans enn matin, so dimansion dan lakoz madam, madam priye pardon, pa pou fer ankor. Sa enn ti zistwar bazar yer ki finn rakont mwa. Dernie fwa madam Bof Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Nathalie Kounsami. This is the first song from Nathalie and Charlotte, of course. And now we're gonna play the second song, which is Alain Ramanisum, this time featuring Lindsay Backbot, Tann Mwa Bien. Nathalie and Charlotte, this is for you. Thanks for sending them on the show to play. Souvan detfwa dan nou sante, nou dir lamizik nou pasion, par bann konfizion, souvan li vinn enn presion. Me lavi pa donn nou kado, noumem ki bizin trime pou gagne, me si to tonbe, ena boukou pou kontan. Lavi li koumsa, wi, vremem li koumsa. Me selman, pou to konn mo verite, mars enn zour dan mo soulie, lerla ki to pou konpran. To aplodi mo maler, to aplodi mo soufrans, dir mwa ki fer sa. Pa zis zalou nou sikse, pran osi nou de. Sorti kot nou'nn arive, mari sakrifie. Hey! To aplodi mo maler, to aplodi mo soufrans, dir mwa ki fer sa. Pa zis zalou nou sikse, pran osi nou de. Sorti kot nou'nn arive, mari sakrifie. Parski maler, li dan tou metie sa. Li pa get figir, li pa get relizion. Si zordi li nou tour, dime li kapav to tour, pena pa prese pou pietinn mwa pli for. Parski maler, li dan tou metie sa. Li pa get figir, li pa get relizion. Si zordi li nou tour, dime li kapav to tour, pena pa prese pou pietinn mwa pli for. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Kan to trouv nou lao, pa krwar ki nou finn ne koumsa. Se enn kado Bondie ki finn donn nou. Avek zefor ek lasans, ek perseverans, ki serti to pe fer tou pou to desann nou. Bondie ki konn sa, wi, limem ki konn sa. Parski nou pe partaz lape, lamour, alor ase atann ki maler dominn nou. To aplodi mo maler, to aplodi mo soufrans, dir mwa ki fer sa. Pa zis zalou nou sikse, pran osi nou de. Sorti kot nou'nn arive, mari sakrifie. To aplodi mo maler, to aplodi mo soufrans, dir mwa ki fer sa. Pa zis zalou nou sikse, pran osi nou de. Sorti kot nou'nn arive, mari sakrifie. Parski maler, li dan tou metie sa. Li pa get figir, non, li pa get relizion. Si zordi li nou tour, dime li kapav to tour, pena pa prese pou pietinn mwa pli for. Parski maler, li dan tou metie sa. Li pa get figir, non, li pa get relizion. Si zordi li mo tour, dime li kapav to tour, pena pa prese pou pietinn mwa pli for. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Dan mo maler, dan so maler, dan maler to prosin. Et voilà, bien sûr, c'était Alain Ramanisum featuring Lindsay Bagboss sur cette chanson, Tann mwa bien. Alors donc, that was for Nathalie Kounsami and of course Charlotte Kounsami. Et maintenant, mes chers amis, nou pou al tout de suite du kote kot nou kapav ale la. Les nou al enn kout an Future France. Nou al Future France. Eh wi. Eh, mo dres lagorz. Mo al Future France parski la nou bizin al fer enn salut, bonsoir à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Mo swete to finn instal twa tre bien avek to ti oreyet. Je sais pas comment tu écoutes, mais quand même ça, mo swete to finn instal twa tre bien à écouter tes deux chansons ce soir, La lumière dans la case et bien sûr avec la voix de Sandra Mayotte. Voilà. Sa zour ki nou ti dezir twa, nou ti deza mazinn to sourir. E nou ti kone kouma to pou ete, se avek lamour ki nou ti fer twa. Kan mo ti pe tann to ti leker pe bate, pou mwa ti akselere. Wi, to ti pe bouz to ti lipie pou signal nou ki to ti pe tande. Dan mo lekor to ti donn mwa enn lafors, pa grav si to pa'nn vinn kouma mo'nn panse. Mwa latant la ti enn leternite, mo ti pre pou aksepte larealite. Kan mo ti pe tann to ti leker pe bate, mwa ti akselere. To ti pe bouz to ti lipie pou signal nou ki to ti pe tande. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. Aster ki to la divan nou, to lavenir li dan nou lame. Nou pou fer tou pou nou rann twa ere, zandi, dime ek pou leternite. Kan mo ti pe tann to ti leker pe bate, pou mwa ti akselere. Wi, to ti pe bouz to ti lipie pou signal nou ki to ti pe tande. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. To sourir ki ekler nou ti lakaz e to met lazwa dan nou leker. Mem kan to pe dormi, mo anvi to leve pou nou kapav zwe. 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 Et voilà, c'était la première chanson ki finn demande par Jocelyne Cotte. Alors donc, voilà, Jocelyne, mo swete sa fer twa plezir. To kapav leve pou to kapav zwe. Alors donc, mwa, mo pral koumsa mem sa kou la. Parski sa, se sa deziem sanson ki li finn demande, JSP, Morning Game, koumsa mem. Alors donc, voilà. Jocelyne, merci encore, merci de ta participation, comme toujours, dans l'émission de Séga sans frontières sur moradio.com. E mo swete ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Jocelyne, c'est à toi. Koumsa mem, nou ale. E ou la mamzel, ou bien kone, kan ou dan lakwizinn, mo kontan get ou par ledo. Mo kari brinzel ek ou sousou toufe. Sa mari bon sa, si selman karay ti kav koze. Kan ou pe vir sa koumsa, ou redevir sa koumsa. Wi, sa loder la vini rantre ziska dan lasam. Enn ti diri blan fini kwi, zet pwason sou nou lor la. Sa tini koko, mo dir ou sa napa manke. Ayo mama, koumsa mem, mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou ena lame la, degaze pran sa met dan karay koumsa mem. Mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou fer mwa tap lalang. Ayo mama, mo gagn fin, mo gagn fin, mama, mo gagn fin. Si kari pa gagne, mo manz twa. Si kari pa gagne, mo manz twa. Ayo mama, mo gagn fin, mo gagn fin, mama, mo gagn fin. Si kari pa gagne, mo manz twa. Si kari pa gagne, mo manz twa. Gran dimoun ti dir toultan ki dan vie karay ena bon lasos. Zordi mo'nn gagn, mo prepar ou kouma pat lizie karay fini sek. E pourtan latab la ti gra, boutey kadiak pa ti manke. Zordi nou dir nou pou mor toufe, zot vinn trouv sa, zot delisie. Dan mo kafe pena triaz, bred Martin oubien bred Malbar, tousala mo kontan manze, degaze pran sa met dan mo lasiet. Si ena, we, we, si ena, we, we, si ena, we, we. Ayo mama, koumsa mem, mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou ena lame la, degaze pran sa met dan karay koumsa mem. Mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou fer mwa tap lalang. Koumsa mem, mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou ena lame la, degaze pran sa met dan karay koumsa mem. Mo kontan manz sa koumsa mem. Bizin mizot sa koumsa mem. Ou fer mwa tap lalang. Mo mama, oh. Et voilà, bien sûr, koumsa mem, c'était la deuxième chanson demandée par Jocelyne Cotte, ki mo dir li mersi. Et encore merci de sa participation dans l'émission, comme toujours. Donc voilà, nou finn ekout Koumsa mem. Et avant ça, enn ti Lalimier dan lakaz. Alors donc, voilà, maintenant, nou res, nou retourn an Angleterre, nou al dan Country Durham. Country Durham, nou al fer very good evening, bonsoir et bienvenue, welcome à Monsieur Gérard Peka. Salut à toi, Gérard. Bonsoir, tu finn instal twa tre bien. Écoutez, deux chansons, Mister Love featuring Colette avec Si lamour pli for, Gérard Peka. Mo panse ki to amoure. Se lamour pli for. On y va. C'est à toi. Tou sa letan ki mwa mo finn espere, toutfwa enn zour nou pou retrouve, retrouv enn konplisite. Lavi san twa voilà, bien sûr, mes amis, c'était bien sûr Mister Love avec, featuring Colette, Si lamour pli for. C'est la première chanson de monsieur Gérard Peka du côté de County Durham en Angleterre. E la, nou pas so deziem sante. Me avan mo pez sa deziem bouton la, mo va dir monsieur Gérard Peka, merci et encore merci de ta participation comme toujours e mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Ah oui, comme toujours, on y va tout de suite. Gérard Peka, Tantine Mémé, on y va. C'est à toi. Tantine Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan levin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Léon, ton Léon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Léon finn rant dan sega. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. La mo rakont listwar mo lanfans. Mo ena kouma lamizman ti zoli, tou le samdi swar lor ronpwin, sega deroule. Nou pa kapav bliye bann kamwa. Sirtou kan Léon finn pik so ti grog, li tir so sapo lor so latet, li rant dan sega vinn gete. Tantine Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan levin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Léon, ton Léon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Léon finn rant dan sega. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. Zilale lalile, oh lola e lala. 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 La mo rakont listwar mo lanfans. Mo ena kouma lamizman ti zoli, tou le samdi swar lor ronpwin, sega deroule. Nou pa kapav bliye bann kamwa. Sirtou kan Léon finn pik so ti grog, li tir so sapo lor so latet, li rant dan sega vinn gete. Tantine Mémé vinn gete, vinn get sega finn araze. Bliye traka mo pe dir, vinn met lazwa dan leker. Gete pa kapav tini, mo tou pik zip dan levin. Get lapousier leve, get Mémé finn rant dan sega. Ton Léon, ton Léon, gete kouma eksite. Li tir so sapo lor so latet, get Léon finn rant dan sega. Karavann pe bate, lanbians la pe kontigne. Mo tann kriye lot kote, bate sega nou pe vini. Zilale lalile, oh lola e lala. Zilale lalile, oh lola e la sega. Zilale lalile, oh lola e lala. Oh lola e lalile, oh lola e lala. And of course, you're listening to www.maoradio.com. Bien sûr, vous êtes à l'écoute de www.maoradio.com. Mo la, zot la, nou tou la, e zot lamizik osi, li la. E wi, kouma zot konn tre bien, mo pou rela avek zot demin, e si zot anvi rela avek mwa demin, donk, swa la prezan, branch zot lor www.maoradio.com à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Mo pou la, a demin, lor sa bann ler la. Alor donk, demin, si zot anvi ekout enn sega ou de, zot fer lapel telefonik, e lerla, mo kapav delivre zot sa de ti sega ki zot anvi, enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute sur les ondes demain soir. Alor la, seki nou bizin fer mintnan, nou pou al fer enn koukou du kote de Nuenen an Oland, la kot nou al dir bonswar a Nathalie Smulders. Salut à toi Nathalie, bienvenue à travers le www.maoradio.com. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou pez premie bouton de Nathalie ki dir nou zwe enn ti Sky To Be avek la chanson ki Ti kote, ti kote. On y va tout de suite, hein, Nathalie, nou al li ti kote, ti kote, ti kot. Ala li la. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale, ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou, ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou, zoli mamzel, kan ou pase, ou balans de kote. La mo leker i ale, pa gagn reziste, ala mo sante. Zoli mamzel, kan ou pase, ou balans de kote. La mo leker i ale, pa gagn reziste, ala mo sante. Quand je te vois, mon cœur s'éhale. Mo kouma enn dimoun fou, mo pe galoupe dan ladesant. Wi, lamour, se vre ke lamour rann fou, fer mwa vinn pli fou ki lamour. Ler ou anbras mwa lor mo lazou, ou rann mwa ankor pli fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ou rann mwa fou, ler mo trouv ou, mo kouma enn loulou afame. Si ou get mwa, ou riy ar mwa, mo tom azenou. Ou ena batman, ou ena bataz, ou ena kadans, ou ena feeling, ou ena koumansman, ou ena enn zoli finis. Ou rann mwa fou, ler mo trouv ou, mo kouma enn loulou afame. Zis ou get mwa, ou riy ar mwa, mo tom azenou. Ou ena batman, ou ena bataz, ou ena kadans, ou ena feeling, ou ena koumansman, ou ena enn zoli finis. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. E kouma nou anvi ale laba lor enn ti lil kot nou manz lamour, nou bwar lamour, kot lamour fini, nou fer lamour. E kouma nou anvi ale laba lor enn ti lil kot nou manz lamour, nou bwar lamour, kot lamour fini, nou fer lamour. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale. Ti kote, ti kote, ou ale, ou ale. Ou mem ou rann mwa fou. Et voilà, bien sûr, Ti kote, ti kote, ou ale, c'était la première chanson demandée par Nathalie Smulders du côté de Nuenen en Hollande. E la, nou dir enn bonswar e bienveni a Rock System, a Bégué. Salut à toi et bienvenue à travers le zone. E la, nou pou al zwe la deziem sanson de Nathalie Smulders, du côté de la Hollande. Enn santi ki mo ti zwe boner, me set fwa si nou zwe enn lot version de se mem sanson, me enn lot version. Et voilà, Nathalie, et c'est à toi. Et encore une fois, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. E mo fer enn koukou osi a Tony Smulders. On y va, Nathalie, c'est pour toi. Fistin pe deroule lor laner, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans al so ravwann, pe vwala, bien sir, zis an esklavaz, monte desann dan so lekor. E wi, sa ti deziem sante ki finn demande par Nathalie Smulders. E vwala. E mintnan, nou retourn sur Londres, nou retourn dan le nord de Londres pou les chansons de Josie Latchman. Bonsoir à toi, Josie. Mo swete to instal twa tre bien. Volim monte a fon. E la, nou pez so premie bouton. Koumsa, nou ale avek lavwa de ti frer, Roseda. Gramatin mo leve, mo kouri, mo al travay. Sito 10 er, li sone pou mwa, mo isi, mo retourn dan lakour. Kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bor dife. Apre pa dine bor dife avek pogne lasam dan lame. Parol mo dir piti la, akoz to mama finn ale, li dir mama finn al laboutik, laboutik sinwa kote gard. Mo kit sime laboutik, mo tann diskite ar sinwa, diskite ar sinwa avek so ver larab dan lame. Kouma lakoler pran mwa, enn lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, mo ris li, mo amenn dan lakour. Lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, me mo ris li, mo amenn dan lakour. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par, comment elle s'appelle encore ? Josie Latchman. Vous avez fait attention parce qu'il y en a deux Josie. Alors donc, voilà, bien sûr, merci à toi, à Josie Latchman, d'avoir participé dans l'émission. E asterla, nou pou al zwe to deziem sante, e to deziem sante nou vien de Roger Clancy, le feu Roger Clancy, et bien sûr avec la chanson Rosa. Et voilà, Josie Latchman, merci et encore merci de ta participation. On y va. 4 er bomatin, mo frer, lalinn ape leve. Kok ape sante, zoto, me Roza napa le leve. Ayo Bondie papa, dir mwa ki pou fer pou mo lev Roza. Met ledwa dan li, met ledwa dan li, met ledwa dan lizie Roza. Roza, ya leve get twa. Ah, Roza napa le leve, Roza napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Roza dan profon somey. Ah, Roza napa le leve, Roza napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Roza ankor pe kay sou. Ah, Roza napa le leve, Roza napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Roza dan profon somey. Ah, Roza napa le leve, Roza napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Roza ankor pe kay sou. Zot kone ki letan lontan, madam pa ti lev ar revey. Pourtan zot ti pe leve pou kwi manze pou mari ale. Aster zot pou kone inpe kouma madam pa ti pe leve. Zot ti lev ar kok, zot ti lev ar kok. Fode kok la sante zoto pou madam la leve. Ah, Roza napa le leve, Roza Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto. Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve. Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto. Rosa ankor pe kay sou. Aster finn ariv ler, mo frer, pou mwa al pran mo travay. Nanye napa ankor pare, kouma mo pou fer sirtou mo fay-fay. Ayo Bondie papa, pe dir mwa ki pou fer pou mo lev Rosa. Pas lame dan fa, pas lame dan fa, pas lame dan fa, ti Rosa, Rosa ya leve get twa. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. 4 er bomatin, mo frer, lalinn ape leve. Kok ape sante zoto, me Rosa napa le leve. Ayo Bondie papa, pe dir mwa ki pou fer pou mo lev Rosa. Met ledwa dan li, met ledwa dan li, met ledwa dan lizie Rosa. Rosa ya leve get twa. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, ah la la, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto, Rosa dan profon somey. Ah, Rosa napa le leve, Rosa napa pou leve. Vwala lakok la sante zoto, Rosa ankor pe kay sou. Ah, Rosa napa le leve, ah, ah. Rosa napa le leve. Vwala lalinn la leve zoto. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Jocelyne, Zozi, plutôt, Zozi, pa Jocelyne, Zozi, parski Jocelyne, mo'nn fini zwe. Alors donc, voilà, nou pa kapav rezwe Jocelyne ankor. Alors donc, c'était les chansons de Zozi Lachman. Salut à toi, Zozi. Merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou retourn dan Manhattan, nou pou al dir bonsoir et bienvenue à Michel, Michel Tilamok, Bred Mouroum. Eh oui, Michel Tilamok, Bred Mouroum, so premie sante nou vinn. Je m'excuse. Ce premier santé nous vient de monsieur, comment ça s'appelle, Serge Lebras, bien sûr, avec les Canasiques. Ce deuxième santé ici vient de Serge Lebras, avec le Canasique, mais cette fois-ci interprété par John Witz. Mais là, nou pou al zwe so premie sante ki li finn demande e nou vient de Serge Lebras. Et bien sûr, Si mo ti enn mazisien. Si mo ti enn mazisien, mo ti pou fer mwa vinn enn ti toutou, koumsa to kapav kares mwa aswar. Alors donc, voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Manoda Anabek. Salut à toi, Manoda, et bienvenue à travers les ondes de moradio.com. On y va tout de suite, Si mo ti enn mazisien, c'est la première chanson de Michel Tilamok. Si mo ti enn mazisien, ki mo ti ena bel pouvwar, mo ti a vinn enn ti lisien pou to kares mwa ler aswar. Mo ti a vinn enn ti baba pou to pran mwa dan to lebra. To ti ava donn mwa dile aswar letan mo plore. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Si mo ti enn mazisien, mo ti a fer mwa enn sigaret. Alor ler to fime, mo ti a gagn legou to lalev. Si mo ti enn mazisien, wi, mo ti a get to leker. Mo ti ava get to destin, pou mo gete ki to pou fer. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo mo size, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas an de. Mo kone ki toulezour, letan zenn zan fer letour, mo get so portmone si li ena ti biye depase. Si mo ti enn mazisien, mo ti a fer mwa enn milioner. Alor kouma nanye, to ti ava donn mwa to leker. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo size, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas an de. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo size, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas an de. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo size, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas an de. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Et voilà, bien sûr, chers Zebwa, c'est les Kanasik. Si mo ti enn mazisien joué ce soir est demandé par monsieur Michel Tilamok, Bwet Mouroum. Alors donc, voilà, c'était en 1968. Ah oui, kifer, parski mo kone, c'était en 1968. Kot Lil Moris gagn lindepandans, sa fe lontan, sa fe lontan. E nou fer enn koukou e bienveni a Florise, Florise Paul. Salut à toi, Florise, bienvenue à travers moradio.com. C'est la première fois ki mo trouv twa la. Donc, mo akey twa chaleureusement à travers les ondes. Et voilà, mo espere se pa la dernière fois ki to vinn vizit nou à travers les ondes de moradio.com. Et oui, les amis, zot konn tre bien ki mo pou rela avek zot demin soir à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, pou zot lamizik à 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Ah, donc, si zot anvi ekout enn sega ou de, sa ki zot bizin fer demin, de fer lapel sur le WhatsApp qui est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot fer lapel demin. Alors donc, nou fer enn koukou osi e bienveni a Christelle Boudou. Salut à toi, Christelle, ça fait plaisir de te voir. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne avek les chansons demandées ce soir par Michel Tilamok, Bwet Mouroum, ce deuxième qui nous vient de l'auteur-compositeur de cette chanson, et bien sûr, Serge Dubois, finn interprété par son ami Seychellois, John Wiz. Et voilà, Marié tro zenn, on y va tout de suite. La azordi enn gro zour, tou dimoun kone lafet papa. Kanmem mo Sint Livade, mo devre fete azordi. Depi 6 er bomatin, la mo madam inn ale. La mo piti pe plere, mo napa dile pou donn li. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marie tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Et voilà, mo panse mo ena enn ti problem avek set anrezistreman. Mo esey enn lot kote, nou gete qu'est-ce que ça donne. Mo espere ke sa va marse mie. Mo espere ke li pou mars mie. On va écouter ça comme ça. Mo espere ke sa pou mars bien, hein. Alors, donc, La azordi enn gro zour, tou dimoun kone lafet papa. Kanmem mo Sint Livade, mo devre fete azordi. Depi 6 er bomatin, la mo madam inn ale. La mo piti pe plere, mo napa dile pou donn li. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marie tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Mo zwenn li laba cowboy, dan milie enn ta ti zennzan. Ler mo koze ankoler, li fer bann la bat mwa. De kout tet lor nene, enn kout boutey dan latet, enn kout savat dan labous, fer mo retourn dan lakour. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marie tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. tou kwindin kwine. Mo disan pe koule lor sime, mo larm pe koule dan lizie. Mo lev mo latet anler, mo demann Segner kouraz, mo demann li lafors pou satie sa malfeter. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marye tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa, si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. La azordi enn bo zour, tou dimoun kone lafet Pak. Kanmem mwa sinp debarder, mo devre fete azordi. Depi 6 er bomatin, la mo madam inn ale, la mo piti pe plere, mo napa dile pou donn li. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marye tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa, si mo pa ti ankor marye, ti al kot mo mama. Kanmem azordi lafet Pak, mo monte tou kwindin kwindin, mo disan pe koule lor sime, mo larm pe koule dan lizie, mo lev mo latet anler, mo demann Segner kouraz, mo demann li lafors pou satie sa malfeter. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marye tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa, si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marye tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa, si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Touzour dimoun ti pe dir mwa lontan, marye tro zenn, samem ki pou fer ou maler. Napa personn isi ki pou konsol mwa, si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. Si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama. E vwala, bien sir, si mo pa ti ankor marye, mo ti al kot mo mama, nou dir John Louise avek les paroles de Serge Lebrasse, bien sûr. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer, nou dir azot, mes chers amis, maintenant, nous retournons au Canada pour les propositions de Josie One. Salut à toi, Josie. Mo swete finn instal twa tre bien. A ekoute to premie sega ki to finn demande ce soir. Nou ale tout de suite. Josie, et c'est à toi. Gramatin mo leve, mo kouri, mo al travay. Sito 10 er, li sone pou mwa, mo isi, mo retourn dan lakour. Kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bor dife. Apre pa dine bor dife, apre so pogne lasann dan lame. Parol mo dir piti la, akoz to mama finn ale, li dir mama finn al laboutik, laboutik, e Sinwa kote gard. Mo kit sime laboutik, mo tann diskite ar Sinwa, diskite ar Sinwa avek so ver larab dan lame. Kouma lakoler pran mwa. Lakoler pran mwa, lakoler pran mwa, mo gagn Sinwa mem dan lakour. Lakoler pran mwa, mo osi mwa mem dan lakour. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson. Nou demann Zozi One ce soir avec Lavwa de Ti Frer, bien sûr. C'est la deuxième fois ce soir, me kan zot avoye, donk, mo pa'nn gagn letan dir zot sanze, retire. Non, mo dir, ale, les nou al koumsa mem. Kapav zwe de fwa, trwa fwa, pa fer nanye, mo panse, hein. Sankwa nou pou zame pou termine. Alors donc, voilà, seki nou bizin dir zot, nou dir zot mersi, et merci d'être là, et merci d'avoir participé. Alors donc, Zozi One, la, nou finn ariv le moman pou zwe to deziem sante de ce soir, qui nous vient du feu Eddie Armel, bien sûr, avec le groupe Casilla, Juni et Juna. C'est parti, Zozi One, et encore une fois, merci à toi. Juni, akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni, akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni inn al rod Juna, plizier kamarad finn al rod li, napa finn trouv li. Juna pa kone ki finn ariv Juna. Juni inn al rod Juna, plizier kamarad finn al rod li, napa finn trouv li. Mo pa kone ki finn ariv Juna. Zot tou pe dir sa tifi la, laverite, li ena enn move destin, destin. Mwa mo dir destin, limem fer so destin. Zot tou pe dir sa tifi la, laverite, li ena enn move destin, destin. Mwa mo dir destin, limem fer so destin. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Anou ale. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Dan so lakaz enn zanfan gate, lavi amene li napa zoli, li ape fer onte. Sa li napa bon pou so lavenir dime. Dan so lakaz enn zanfan gate, lavi amene li napa zoli, li ape fer onte. Sa li napa bon pou so lavenir dime. Zot tou pe dir sa tifi la, laverite, li ena enn move destin, destin. Mwa mo dir destin, limem fer so destin. Zot tou pe dir sa tifi la, laverite, li ena enn move destin, destin. Mwa mo dir destin, limem fer so destin, destin, destin. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Ale, ale, ale. Kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Anou ale. Kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Juni akot Juna, Juna finn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. So kaba lor so zepol, do mama, linn al vann vann. Et voilà, bien sûr, que c'était les chansons ki finn propoz nou Zozi One du côté de Canada. Alors donc, nou kot Zozi, nou pa bizin al lwin, nou al dan lakwizinn, nou al fer enn sali à Lucien One. Salut à toi, Lucien. Ete de sanson, zot la, zot prezan. Alor donk, vwala, si to pe kwizine, mo dir twa bonn kwison. Alor donk, vwala, e taler, kan zot manze, mo dir Josie One, bon apeti. Alor donk, vwala. E nou pou kontigne avek la première chanson de Lucien One ce soir. Lucien vinn dir mwa zwe sa ti sante de Errol Chan, Vals a Papa. Alor donk, li fer mwa sers mo 45 tour, met li lor mo tourn-disk, apre fer li vinn MP3, mo kapav zwe li pou li. Vwala, Lucien, c'est à toi. Touletan zot dir mwa koumsa, mama, enn gran kiksoz lor later. Zot bliye si nou ena enn papa osi, kouma dir enn gran konsolater. Si limem ti trime, ti fatige, travay donn nou manze. Azordi nou'nn grandi, fode pa bliye tou dibien ki li'nn fer pou nou. Papa, mo papa, touletan mwa priye pou Bondie donn twa lasante, ki twa viv lontan, ziska twa vinn vie, mwa travay pou donn twa manze. Mo bann frer panse kan nou finn marye, ki Bondie finn donn nou zanfan. Ariv enn zour ki nou rant dan nou vieyes, nou bann zanfan rezet nou. La nou pou dir koumsa, Bondie Papa, kalite zanfan ou'nn donn nou. Abe fode pa ki nou rezet nou bann zanfan, pou zot pa abandonn nou. Papa, mo papa, touletan mwa priye pou Bondie donn twa lasante, ki twa viv lontan, ziska twa vinn vie, mwa travay pou donn twa manze. Ah, la, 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 la. Et voilà, c'était bien sûr la première sante ki Lucien One finn propoz nou ce soir pour l'émission de Séga Sans Frontières ce vendredi soir. Alor donk la, nou pas so deziem sante. So deziem sante, se enn sante de Jean-Claude Gaspard, bien sûr, ki finn repran par Steve Augustin. Alor donk, misie Lucien One finn anvi ekout la version de Steve Augustin. Et voilà, c'est parti, Lucien, et encore une fois, mo dir twa mersi et merci pour ta participation dans l'émission de Séga Sans Frontières. To dir mwa larzan pa fer leboner, to prefer lamour ar tou so mizer. Mizer mo mizer, selman mo sinser. Mo donn twa sa avek bon leker. Pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ale. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn gran souvenir. Sa fer mwa plezir, mo anbras twa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. Pran sa pou twa. Pran li, pran li. Sa mwa ki donn twa. Donn li, donn li. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Gard li, gard li. Ah, to kontan sa. Kontan. To finn oule sa. Donn li. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa. Pran li, pran li, pran li. Sa li alor twa. Donn li, donn li. Napena personn ki merit sa pli bien zistwar. Pa dir mwa. Aprann sa pou twa. Sa li alor twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn gran souvenir. Vremem, vremem. Sa fer mwa plezir, mwa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. I take it for you. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Keep it, keep it. Kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Pran sa pou twa. Sa li alor twa. Napa personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Pran sa pou twa. Sa li zis pou twa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. A to kontan sa, to finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napa personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Pran sa pou twa, sa li alor twa. Pran sa pou twa, pran sa pou twa, pran sa pou twa. Take it for you. Pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Donn li, donn li. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Sa pou garde, papa. To finn oule sa. An souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Pran sa pou twa. Pran sa, pran sa, pran sa. Sa li zis pou twa. Napa personn ki merit sa pli bien ki twa, baba. Pran sa pou twa. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Et voilà, bien sûr, que c'était Valse à Papa, Errol Chan, et bien, et suivi de Pran sa pou twa, la version de Steve Augustin, jouée et demandée ce soir par Lucien One. Alors donc, voilà, nous retournons en Angleterre maintenant, nous allons dire very good evening, bonsoir et bienvenue, welcome à Philippe de Londres. Philippe inn demande Toto pou ariv, pardon, pardon, de Dalon, pou ariv Toto. Nou pou al ekout sa tout de suite, c'est la première chanson de Philippe de Londres. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa panse ki to enn ero, pa donn met boug la zero. Parski da fam la limem pena enn lamour normal. Souvan twa ek so mari, zot koze riye get dan lizie. Si fam la finn deside, vwala twa to tour pou arive. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. Pa viv ek enn fam ki donn aras ar so mari. Zot pou viv ansam, me enn zour to tour pou vini. To pe gagn twa Romeo e Ziliet san pans to defet. Sa pou aprann twa rekonet soufrans e anmemtan viv onet. Si aranz pou twa parey satisfe kan lepir se laont. Kot li viv dan to lakaz, li amenn lot dan ler to pa la. Et voilà, c'était bien sûr Pou ariv to tour sur le www.moradio.com avec la voix de Dalon, nou konn li tre bien, donc monsieur Mario Potiron, dit Dalon. Alors donc, un salut et bienvenue à Tash MI. Alors, Tash Mi. Alors donc, voilà, Natacha, je pense. Alors, Natacha Olive, bien sûr. Et Popeye. Popeye Olive. Et maintenant, nou pou al zwe la deuxième chanson ki finn propoz nou Philippe ce soir. Alors donc, sa deuxième chanson nous vient de monsieur Alain Maccabé, bien sûr. Pran zanfan pou levwa. Et voilà, c'est parti. Et encore une fois, merci à toi, Philippe, d'avoir participé dans l'émission. Kan ou get aktialite lor tele, sa fer leker sere, larm koule. Parfwa mem zournal fer leker fer mal. Tro souvan adilt ena lespri banal. Napa fer zot dimal, zot leker fer mal. Napa met zanfan dan lemal. Vreman nou lamour bizin infernal. Pase ti baba dan kanal. Zanfan pa'nn fer pou bate, maltrete, fer zot plore. Zanfan finn fer pou serir, karese, anbrase. Zanfan to pran dan lebra, pou lerwa, mem pa pou twa. Zanfan, nou trap so lame, se li lavenir dime. Zanfan pa'nn fer pou bate, maltrete, fer larm koule. Zanfan finn fer pou serir, karese, anbrase. Zanfan bizin pran dan lebra, pou lerwa, mem pa pou twa. Zanfan, nou trap so lame, se li lavenir dime. Isi dan nou lil, seki mo kone, ena bann kontrakter sarite. Zot fors bann ti binbin pou al dan lame. Zot sirtou servi orfelin. Pa profit lor zanfan pou gagn larzan. Malfeter pe vinn sa ti kreatir. Boukou zanfan lor later, zot lavi amer. Anou kontribie pou zot boner. Zanfan pa'nn fer pou bate, maltrete, fer zot plore. Zanfan finn fer pou serir, karese, anbrase. Zanfan to pran dan lebra, pou lerwa, mem pa pou twa. Zanfan, nou trap so lame, se li lavenir dime. Zanfan pa'nn fer pou bate, maltrete, fer larm koule. Zanfan finn fer pou serir, karese, anbrase. Zanfan bizin pran dan lebra, pou lerwa, mem pa pou twa. Zanfan, nou trap so lame, se li lavenir dime. Seki mo pou dir ki bles leker, zot pa ti dimande pou vinn lor later. Ena toler belmer ek move boper. Pou zot zanfan pas enn vre martir. Ena fer tou pou rann zot lavi amer. Pov diab isi zot konn zis mizer. E pourtan zot enn vre fri lamour. Nou bizin ador zot pou touzour. Zanfan pa'nn fer pou bate, maltrete, fer zot plore. Et voilà, bien sûr, Pran zanfan an pou le vwar avek Alain Maccabé, c'était les chansons demandées par Philippe Delon. Et voilà, mo kone ki mintnan, Janine inn sorti de travay, li'nn rant so lakaz, e voilà, li dir mwa, kapav avoy so de ti sega aster la, pena laraz, napa laraz, Mister J. Alor, ou kone Mister J pena laraz, li, Mister J, serye. Alor, donk, voilà, nou pou al zwe sa de ti sante de Janine du côté de Bruxelles avek enn ti sante de Dalon, nou ale toutswit, Daniela. Daniela, anou zafer anbale. Riche kales nou ale, nou kit lakaz mama gran lagel. Kit so lakaz pou lavi, kite lakaz nou ale nou. Nou ale sey viv dan bwa, nou al aprann fer koko divan zariko. Daniela, mwa anons twa laba, nou pena nanye pou manke. Pena nanye pou manke, mwa kas seki lopie nou a manze. Seki mo promet twa laba, pa pou ena demon pou grif twa. Pena nanye pou tous twa, mem kont koson maron mwa vanze. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Daniela, mo get twa souvan, mo tom azenou, mo plore. Enn zoli fam kouma twa pou vinn femel zariko dan montagn. Apre sa, kan mo get to bote, rob de kouler lor twa, mo bag diaman dan to ledwa, to pou montre tousala nimero 2. Tou kado ki mama finn done, ale rann li tou so falbala. Dir ou zale parfe san pwin dan bwa ki pou four tousala. Vini nou ale mo koko, vini nou ale mo seri. Nou ale sey viv dan bwa, nou al aprann fer lamour pou zariko. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Mama trouv nou tro lour, nou pa kas latet avek li. Trankilite li pou gagne, mem lor so de zorey adormi. Si mo ti sarye bal koulou, pa ti pou tir lay avek nou. Zoli belfi finn gagne, li pretann to bote pa nanye. A Daniela, mo zenn fam, vini to zet to lekor dormi. Lor ta lapay mo'nn instale, mo baba al fer zoli rev. Si lapli tonbe, mo aranz ar lapay banann nou tekwann. Si dan pe dormi, mo tak twa, kone to mari ki ar twa pa traka. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet dan bwa. Daniela, pran nou zafer nou ale, pran nou zafer nou ale, vini nou al poz latet pou lamour. Et voilà, bien sûr, Daniela, c'était la première chanson Li finn demande par Janine du kote de Bruxelles. E la, nou pou kontigne avek sa deziem sanson, me avan mo zwe li, mo bizin dir Janine, mersi, e ankor mersi de ta partisipasyon, malgre to finn, mo swet to tro fatige o boulo, to finn rant lamezon tar, me kanmem sa, mo swet twa enn bonn sware, e mo swet ki to pou repoz twa tre bien. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou pez sa deziem bouton la pou Janine, avek Roule mo sega, on y va tout de suite avek lavwa de Nancy Desrougères. Mo mama ti kontan sant so sega, ler mo papa bat so ravann. Paret trap so jaligann, fode get sega kouma deroule. Mo ankor rapel tou le samdi swar, tonton Magano vinn rann vizit. Jamine avek li tantinn Ti Fifi, ti ena gro sega anba lavarann. Mo mama ti kontan sant so sega, ler mo papa bat so ravann. Paret trap so jaligann, fode get sega kouma deroule. Mo ankor rapel tou le samdi swar, tonton Magano vinn rann vizit. Jamine avek li tantinn Ti Fifi, ti ena gro sega anba lavarann. Sega finn travers letan ankor vivan. Kan mo tann sega, mo mazinn sa letan la. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Avan sega ti dan lafore, sorti dan lafore vinn dan bor lamer. Mwa mo koni anba lavarann, azordi sega dan tou salon. Sega ravann, triang maravann, apre banjo, gitar, violon, tousala finn rant dan nou ti sega pou kapav fer li al pli divan. Mo mama ti kontan sant so sega, ler mo papa bat so ravann. Paret trap so jaligann, fode get sega kouma deroule. Mo ankor rapel tou le samdi swar, tonton Magano vinn rann vizit. Jamine avek li tantinn Ti Fifi, ti ena gro sega anba lavarann. Sega finn travers letan ankor vivan. Kan mo tann sega, mo mazinn sa letan la. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, anou pliye sega, anou danse sega, sega nou lamizik. Anou roule sega, voilà, bien sûr, anou roule sega, anou roule sega, sega se lamizik. C'était les chansons de Janine du côté de Bruxelles. E mwa, mo res de sante de ma part, mo zwe li pou zot. Apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. Alor donk, sa de sante la, mo zwe li kol kole. Alor nou pou zwe Problem Kari nimero 2 de Jean-Claude Gaspard, swivi sa avek enn ti sega final de Shera. Alor donk, e voilà, e apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. Enn vandredi bob lasas tang dan kwin montagn Kordegard. Li amenn enn mal zako lakaz ki linn touy ar kout baton. Li dir vann sa ar so vwazinn pou gagn enn ti kapital. Madam, olie vande tibout tibout, al dan karay. Bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Lefoto roz ti dekouver apre 48 er. Letan ki misie bob al ouver refrizerater, li ankoler, li apel madam, dimann explikasion. Lamem lager leve akoz ti kwi nimero 2. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Misie bob pintir so madam ziska mazistratir. Akoz li ti ena ankor dan refrizerater. So loner pa'nn resi transe, konsey zot detayer. Pou dres sa problem la, se asosiasion maskiliner. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2, anou ale. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Separasion ti eminan ant bob ek so madam. Problem Kari nimero 2 ki ti lakoz dezantant. Apre avwar konsilte tou asosiasion feminin, ankor exist grav kontrefors akoz Problem Kari. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. Fer madam bob pran desizion pou separe. Pou pa fer fas enn problem zame demode. Tou bann eta Problem Kari nimero 1. Azout avek Problem Kari nimero 2. ale. Bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, isi kan nou pe amize, pena sagrin kan nou kite. Si montre nou lakes defonse, sa osi nou pa kas latet. Se pe defoule seki nou le, seki mete nou pa kile. Nou zwe lamizik etranze, me sega zame nou pa zete. Bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, pa kone kouma bizin dir, lakantite nou kontan sega. Bann etranze osi kontan sa, lafason nou bouz, nou lekor. Pena sega, se pa fet, zwe osi pou laviktwar. Diskotek osi nou tann sa, sega ki fer nou kontan. Bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final. Bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, pa kone kouma bizin dir, lakantite nou kontan sega. Bann etranze osi kontan sa, lafason nou bouz nou lekor. Si pena sega, se pa fet, zwe osi pou laviktwar. Diskotek osi nou tann sa, sega ki fer nou kontan. Tou zoli ki pe koumanse, li tris ki pe termine. Tou seki bon pa dire, sega final ki nou le. Bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la zis met lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Et voilà, bien sûr, kouma zot tann sa son la, zot kone se lafin de Séga Sans Frontières ce soir à travers les ondes de moradio.com. E mwa, mo bizin remersie tou le partisipan ki finn la prezan, ki finn avoy mwa pandan lasemenn, finn pran zot ti letan avoy mwa zot de ti sega a zwe sur cette émission. Alors donc, nou dir enn gro mersi du côté de Moka, Désiré Pointu, du côté de Curepipe, Françoise de Curepipe, Gérard Peka de l'Angleterre, Janine de Bruxelles, Jean-Philippe de Pointe-aux-Sables, Jocelyne Code de Paris, Josie Lachman de Londres, Zosie One du Canada, et Katie, pas Katie, Kate plutôt, Kate du côté de Milan, Lucien One du côté de Canada, Mamé de Paris, Marie-Désirée de Grenoble, Marie-Michel de Londres, Michel Tilamok, Kounsami du côté de Nuneaton en Angleterre, et puis aussi Nathalie Kounsami de Nuneaton en Angleterre, Nathalie Smulders de Nieuwegein en Hollande. Après, kisannla? Ena Nicolas Némorin, Ah wi, Nicolas Nemorin de Quatre Bornes à l'île Maurice, Patricia de Rose-Hill, Patrick, navigateur de Paris, Pretty du côté de Quatre Bornes, Rosie Rabot de Curepipe, Sandrine du côté de Canada, et aussi à Sherfan de Gravesend en Angleterre, Philippe de Londres en Angleterre. La kot zot ete dan lemond, si zot finn ekout sa emision la, savedir lasemenn prosenn, zot pou pran par, zot pou avoy zot de ti sega. E mwa, mo bizin dir zot, mo donn zot randevou demin à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pour l'émission de Koz Zot, la kot nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, mwa mo dan mo linz, zot kot zot pou ete. Alor donk, mwa, mo pou la, deryer mo mikro, e mo espere ki zot pou devan zot ordinater, zot portab ou zot tablet, prezan sur l'émission de Koz Zot, ki zot konn tre bien, zot bizin telefone demin pou zot demann enn ou de ti sega atraver lezond de moradio.com. Aha! E vwala, biensir, me ser zami, enn sel soz ki mo kapav dir zot, mersi pou zot fidelite anver lemision de Sega Sans Frontières, zot fidelite anver mwa mem, Mister J, e zot fidelite anver le www.moradio.com. Sur ce, mo dir zot bye bye, bonne nuit et à demain soir. Bye bye.